Tamai keimami saka mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco tiko na nomuni lewa me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Keimami tekiduru, keimami vakacuvara na ului keimami na neimami Kalou. Keimami tacake saka yani ena itikotiko rokovi, na itikotiko e vakalagilagi ena siga kei na bogi. Ni sa dodonu mo ni rokovi, sa kilikili mo ni dokai na Kalou me tawamudu. Keimami vakamudua vakalevu sara ena yakavi nikua. Ni vakavotukana tale ena nomuni loloma, koya ni vakavoia mai ena mataka lailai se dei tiko vei keimami me yacova mai nikua. Sa mai buto na vuravura, keimami vakavinavinakataka ni sega vakadua ni lasu ena dua na gauna na nomuni vosa ni yalayala na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na bula yadudua ena duidui ni vanua era vakarorogo kina ena yakavi nikua. Na vakatagede ni bula keimami dui tiko kina, kei na veika eso e lako curumi tu keimami sega ni veivakilakataki kina. Ia sa vakacegu na lomai keimami ni lutu na nomuni vosa, koya ena solia na vakacegu ka sega ni rawa ni solia rawa vei keimami o vuravura. Ni vakarau saka me rogoci na domomuni, keimami via tataunaka na yau oqo vei kemuni. Kerea mo ni na lumuta tu na misini ena vakayagataki, vakauasivi Turaga na nodra bula na luvemuni era na dabe mera na vakarorogo. Ni dolava vata na lomai keimami. Vei au na nomuni tamata au na vakadewataka na nomuni vosa. Sa kerei saka meu vuni ena ruku ni yavamuni, mo ni na vosa me keimami na vakarorogo na nomuni tamata. Keimami sa kerea saka na Kalou mo ni na qai tekivuna ni tiko e loma, ni tinia vata vata kei keimami na neimami soqoni ena yakavi nikua. Sa cavuti na kerekere ena yacadra saka na luvemuni o Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Nikua eda na vakuria na noda veitalanoa eda sa dolava na noa. Au nanuma meu kerekere tale vakadua vei keda ena yakavi nikua, ke rawa ni yani se share-taka yani na itukutuku koya eda na veitalanoataka ena gauna oqo. Na kila ka lailai e tiko vei au sa rawa ga niu kila ya ena noqu cavuta tiko yani, kevaka e rawa ni da veivuketaka na kena wase yani mera vakilakataki o ira na wekada era dodonu mera na rogoca na itukutuku oqo. Sa ciqomi tiko ni so vei keda era sega ni a sarasara ena noa, era sega beka ni a vakarorogo mai na noa. Sa ra qai vakarorogo vakadua, nikua sa qai matai tiko beka ni nomuni bogi. Ia e sega ni dua na ka e dau bera vua na Kalou. Eda vakavinavinakataka ni Kalou oqo e kauti keda mai ena kena gauna e donu kina vua. Ka noqu masu tiko ena vanua o ni na sarasara kina, ena solia tiko na Kalou na yalo ni vakarorogo ena noda karamacataka, meda vakilakataki tiko mai na nona vosa. Na noda iulutaga sa tiko qori matamuni, The Approaching Storm. Eda dolava vakacaca ena bogi, au nanuma meda sa vakuria ena bogi nikua. O keda ra veiwekani lomani, eda sa vakadinadinataka tiko ena gauna oqo ni bula kei vuravura sa yacova tu e dua na vatagedegede, sa sega ni rawa ni dua na tamata qai tukuna ni vinaka. Eda sa sarava, eda sa dau veitalanoataka, sa wewe ni gusu vei keda kece na tamata tabu saka yani ena noda veitalanoataka, ka da vakadinadinataka tiko ni da sa bula tiko ena ivakataotioti ni gauna. E dua na ka e yaco, au vakila ni yaco vakavolivoliti keda tiko, sa i koya na kena vakilai tiko na bula ni rere, na bula ni taqaya. Au dau biuta cake tiko e dua na itukutuku, kevaka o ni dau sarava, o ni vakamuria tiko mai, sa dau biuta tiko e liu o ratou na cauravou, au nanuma meu wilika ena bogi nikua. With the world on the brink of wars, political and senseless violence tearing into the safety of our homes. Sa viavia sega tiko ni da na qai rawa ni vakadeitaka ena noda maroroi o keda na vanua eda tiko kina, se sega. Sa levu vei keda sa tekivu yavalati na nona vakanananu me raica na veika se tiko oqo i muri, koya tiko oqo i matamuni, ena rere. E levu e yavalati ka da raica ni sega tu kina na inuinui. Ena veibogi au sa dau kerea tiko meu dau vakamatatataka tiko, nikua sa ikarua ni bogi, au na tovolea ena veibogi kece meda na vakadeitaki tiko ni sega tale ni dua na ka e tiko ena vuravura oqo me na solia vei keda na vakacegu. Na vosa duadua ga ni Kalou. Ia o keda eda sa raica ena noda veitalanoa tiko mai ena bogi, ni dua na vosa sa vakadinadinataki vakalevu cake, koya e tu ena iVola Tabu. Na yacana tiko na parofisai. O koya duadua oqo ena rawa ni tukuna vei iko vata kei au na cava e sa vakarau yaco. Ancient prophecies tell us what is coming next. You owe it yourself to find out and prepare for the approaching storm. Ena sega kina ni dua na iulubale, turaga kei na marama, ena duidui ni vanua eda vakarorogo kina. Au vakavinavinaka ni da tara na cavuikalawa oqo meda dolava mada ga na noda ivola vata meda vakarorogo. Na bogi au sa vakanananu tiko, au lako i vale ena mataka lailai nikua, au tovolea meu vakanananutaka lesu na vosa ni Kalou koya eda vaivotavota kece kina o keda ena bogi. Sa tiko na kena mosi i lomaqu na itukutuku baleta eda kila o keda ni tu na noda dau veirokorokovi vakatamata. Ia na Kalou, koya e dodonu me rokovi, sa na sega ni rawa ni na qai vakalomavinakataki kina e dua na tamata. Kevaka e nanumi meda na mai rogoca eso na itukutuku rogorogo vinaka, e vakatavitavi beka kina na tabamu ena nomu lotu, au kila ni na sega ni vaka kina ena rua na macawa oqo baleta o keda eda sa cici bera tiko. Na kena sa vakavotukana tiko na ka kece vakavolivoliti keda, eda raica na noda bula vakalotu vaka e toso berabera tiko. E a na vuna, ra vei kena lomani, ena caka eso na ivakasala vakusakusa, baleta na cagi koya e lako tiko mai qo se na cava koya e toso tiko mai, ena sega ni rawa ni vakatautaki vei keda. E tiko na lewa ni Kalou kei na nona ituvatuva. Ena vuku ni vakanananu ya au via wilika rawa oqo na ka e tukuna o Pita ena ikarua ni Pita, wase e 1, ena tikina e 19, oqo na ka e tukuna o koya: Ni keitou sa sega ni muria na itukuni sa caka vakavuku. O ni na rogoca, ra vei kena lomani, ena rua na macawa nikua sa sivi e dua na bogi, sa karua ni bogi nikua. Sa vo vei keda e 10 na bogi. O ni na rogoca ena loma ni 10 na bogi e tiko oqo i matada, ena sega ni dua na itukuni o na mai rogoca i ke meu na cakava vakamaqosa, se au talanoataka ena noqu experience, se au kauta mai i vei se i vei na vanua. E sega. Au duavata kei na ka e tukuna tiko o Pita. Nona vosa o Pita e tukuna, oqo e dua vei ira na tisaipeli voleka vei Jisu Karisito. O koya e vakadinadinataka tu o koya na ka kece e cakava o Jisu Karisito. Qai cavuta o koya na vosa oqo: Keitou sa sega ni na muria na itukuni sa caka vakavuku, ni keitou a tukuna vei kemudou na nona kaukauwa kei na nona lako mai na noda Turaga ko Jisu Karisito. O ratou sa vakadinadinataka tiko o ratou na ilawalawa oqo ni sega ni vaqitoqito tiko na ka e tukuna o Jisu Karisito. O Pita sa cavuta. Koya sa tukuna ena nona vosa, keitou a tukuna ga oqo vei kemudou, keitou sa vakila na nona lako mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena dua na vanua se na gauna cava, au sega ni via kelia, au sega ni via vaqaqa. Na ka ga sa dei, tukuna o Pita, when we made known unto you the power and the coming of Lord Jesus Christ. Rogoca, au via tukuna rawa oqo vei keda. Eda na lai tara yani ena dua na bogi ena noda veivosaki. O ni na qai raica, ra vei kena lomani, na kena dina tu na ka tukuna o Pita oqo me baleta na nona lesu vakarua mai na noda iVakabula. Au sa tukuna rawa oqo niu se nanuma na cava se na dredre koya eda sa na tekivu dolava yani nikua, na cava ya ena lai cegu sara baleta o keda eda sa wilika oti ena bogi. Na gauna ena basika mai kina ena veione i lomalagi na iVakabula kei vuravura. Era sega ni ka rawarawa oqo, ira kece na vei events ena tarai, ena tovolei me da na dabe tiko kina ena rua na macawa oqo, me rawa ni solia vei keda na inuinui na Kalou e vinakata tiko me da bula kece na tamata. Raica, na tamata vata tiko ga oqo o Pita, na gauna e kaukauwa kina na vosa nei Jisu Karisito. Jisu a tarogi iratou na nona tisaipeli ni sa raica o koya sa ra vasuka kece o ira era mai vakarorogo tiko. Sa vuki o Jisu, tukuna vei iratou na nona tisaipeli, vakacava kemudou? Au sa kila tiko ni sa kaukauwa tiko na itukutuku. Dou na suka? O Pita vata tiko ga oqo, koya e tukuna o koya ni na sega ni rawa ni maria e dua na tamata. Ena sega ni rawa ni vosa vakalomavinakataka e dua, tukuna o Pita, me keitou qai lako i vei, Turaga? Baleta e sega tale ni dua na vanua i vuravura oqo ena rogoci kina na vosa ni bula tawamudu vei kemuni duadua ga. Au sa via vavinavinaka kina, au via dolava ga ya me idola ni noda veivosaki. Au sa vanuinui tiko, ra veiwekani lomani, ena veiyakavi kece ni da dau mai vakarorogo yalovinaka, nanamaki mai ena nona veivavulici na Kalou. De ra eso era dau tiko ena veiyakavi, era vinakata mera mai vakasesei keda, vakauasivi ni lako tiko na itukutuku ena so na basika, me kua ni yavalati keda. Ni sa yavavala tiko vaqo na bula kei vuravura, vamatautaka mo dabe tiko vakadua ena mata ni Kalou, mo vakarogoca na nona vosa, baleta qo ga na ka na vakabulai keda. Ni da tekivutaka na noda itukutuku, au wilika na ka e a tukuna o Pita ena bogi, au via tekivutaka tale vakadua ena bogi nikua, e? A sa tu tale ga vei keda na vosa sa vakadinadinataki vakalevu cake, na parofisai. Au kila ni o keda, ni da raica na vakanananu ya, e solia vei keda na inuinui baleta o Pita e tukuna tiko o koya, sega tale ni dua na ivola se dua na vosa e tiko ena vosa ni Kalou me rawa ni da na vakanananu kina nikua. Au na tovolea tiko ena veibogi kece me da raica tu ga na parofisai, baleta na parofisai au a kaya vei kemuni na bogi, na kena tukuni e dua na ka se bera ni yaco. Ia na Kalou sa tukuna rawa tiko vei keda ena noda veivosaki ena bogi, na veitalanoa ena caka oqo ena parofisai tiko. Mo tukuna na parofisai vei ira na tamata. Ia na vosa ni Kalou na ka e vinaka kina, na veiparofisai kece e biuta na Kalou ena iVola Tabu sa tu oti tu na kena ibalebale. Sa qai dau cakacaka ga o koya vei ira na tamata e donu vua me vakayagataki na kena mai vakadewataki na vosa ni Kalou. Niu vakanananutaka tiko na itukutuku au wasea tiko ya, rogoca, au via tukuna oqo e dua na ka. Ena rawa ni o ni na vakadinadinataka tiko ni o ni na vakarorogo, ni na viavia sega tale ni dua na matalotu, au sa doudou niu tukuna. Ena rawa ni tukuna vakadoudou tiko na veika sa voleka ni yaco. Ena viavia kune dredre. O ni na rogoca ena levu tiko ga na kena vunautaki na ivalavala ca, levu ga na kena vunautaki tiko ni sa voleka lesu mai o Jisu. Me details taki na itukutuku ni ka sa voleka ni yaco oqo, au kila ni o ni na sega ni raica rawa ena siga nikua. Ena via dredre mo ni na raica ni ra kacivaka tiko na itukutuku. Baleta na Kalou e sa tiko na ka e solia, qai cakava o koya me condition tu na kena dolavi na itukutuku vei ira era gadreva me ra kila na ka sa voleka ni yaco. Au vakadinadinataka oqo, ni da mai vulica na parofisai, sa tukuna rawa tiko o Pita, na vosa oqo sa vakadinadinataki oti. It has already proved. Ena sega ni rawa ni solia vei keda na lomatarotaro. Ena sega ni rawa ni cakavi iko mo lomaleqataka e dina oqo se lasu. Vakadinata nikua. Baleta oqo e kau mai ena vosa ni Kalou. Na cava e qai yaco? Oqo na ka e tukuna o Pita: Me vaka ki na cina sa serau ena vanua sa butobuto ka malua, me kida mai na mataka, ka cabe mai na ivola siga ena lomamudou, se ka cabe mai e lomamudou na ivola siga. Na ivola siga, kevaka eda na vaqara ena iVola Tabu, o ni na raica na ivola siga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na noda vakalakala tiko ena parofisai ena veibogi, na noda veivosakitaka na kena kaukauwa cake, kaukauwa sobu, yalovinaka, dei tiko, au a sa kerea oti tiko vei kemuni ena bogi ya. O Jisu vakataki koya e tukuna o koya, ni kua ni kauwai ena cava, ni mai kauwaitaki au. You focus on me. Me vagolei tiko na noda vanananu o keda na tamata vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Au sa dau tovolea meu solia tiko eso na vosa baleta na 10 na siga e vo tiko oqo, kei na via 1 na aua vakacaca ena veibogi, viavia so na bogi datou na viavia yacova tiko ena 2 na aua. E sega ga ni na rawa ni vakacavari na itukutuku kece e gadreva na Kalou me rawa ni o bula kina. Na kena o ciqoma rawa, ka o kila ni vakasala ni Kalou vei iko. Raica na nodatou screen toka qori e tukuna tiko, "Time has come for you to make a choice." Au via kerea kina na veibogi kece ni o rogoca na itukutuku, yalovinaka, talairawarawa. Ni o sa rogoca na itukutuku, o vakadinata, talairawarawa kina, bulataka. Meu sa tekivu taura na noda itukutuku ena bogi nikua, au via lesuva wale ga eso na ka lalai au kila ni a sega ni tarai vakavinaka ena bogi, de rairai vinaka meu na lesuva, tomana, au vakuria ena bogi nikua, e. Ni na raica na screen, au sa biuta tiko qori na vanua e tukuni tiko today, na gauna sara ga edaru veivosaki tiko kina qo. Me tekivu na gauna daru veivosaki tiko kina qo, me cici yani me yacova na nona lesu vakarua mai o Jisu Karisito, o kedatou tou sa kila ena bogi ni dolavi vakacaca ni na cici tiko kina e dua na cagi se dua na cava levu. The storm. Au a wasea tale ga vei kemuni ena bogi ena noqu vidarua me rawa ni da vakaraitaki vei keda na ka ena yaco, na cava koya ena tekivutaki sa tiko qo i matada. Ni o ni na raica tiko na screen qori, ni na raica ni dua tiko ga na gap lailai au biuta tiko. Ni na vulica oti na parofisai ena bogi nikua, sa na rawa ni o ni na vakadinadinataka. Na kena tekivu na cava, au wasea rua tiko. Edatou na qai tara vakatitobu na gauna eda sa na veivosakitaka kina na itukutuku ena veiyakavi. Meu vakuria ga qo. O ni na raica na imatai ni wasewase e tiko qori, me tekivu nikua, lako yani, e dua na rarawa eda na veitalanoataka e vakatokai tiko na rarawa lailai. Na gauna lai cava kina na rarawa lailai, ra vei kena lomani, e tekivu kina na rarawa levu. Ia rau ruarua qori e rau vakatokai tiko me rau storm. Koya eda nanamaki tiko kina, sa lako tiko mai. Dua na ka mo nanuma rawa, au na qai lai taura vakatitobu ena kena bogi au na lai taura kina. Ni na lai cava na gauna ni rarawa lailai, sa na sogo kina na katuba ni loloma. Sa na sogota na Kalou na nona veicikevi ena nona cakava tiko na cakacaka na Yalo Tabu ena veigauna eda lako sivita qo, vaka kina na gauna e tiko e matada qo me yacova na kena sogo na katuba ni loloma. Sa oti kina na nona qai veivauqeti na Yalo Tabu ni Kalou. Au kaya tiko kina, kerekere, yalovinaka ena veibogi kece ni o sa mai rogoca na itukutuku, talairawarawa. E sega sara ni dua na kena dredre mo vakaraitaka vua na Kalou. Na Kalou e kila tiko na noda vakanananu, e kila tiko na noda bula. Meda qai cakacakataki keda kina. Au na taura ena bogi nikua na imatai ni wasewase. Koya au sa biuta tiko qori e matamuni. Na imatai ni wasewase ni gauna ni rarawa. Ni na oti na imatai ni wasewase ni gauna ni rarawa, eda na ladeva yani na ikarua ni gauna ni rarawa, sa lesu mai na noda iVakabula kei vuravura. Ira kece qori era detail-taki tu ena vosa ni Kalou. Au wilika na Vakatakila wase 10, kevaka o na qai tara nomu gauna, qai lai vakawilika. O ni na raica ni tukuna o Joni ena yanuyanu mai Patimo, na nona raica tiko o koya ni vakaraitaki vua ni duri tiko e dua na agilosi. Na agilosi e marautaka o koya, e dreta na nona vakanananu, baleta e tukuni ni agilosi qo e dua tu na yavana ena wasawasa, qai vavaca tu na yavana na dela mamaca, dua tale na yavana. Na kena irairai, e vakaisulu ena o, vakaisala tu ena drodrolagi, e vaka na matanisiga na matana, e vaka na duru bukawaqa na yavana. Qai tukuni ni o koya e taura tu e dua na ivola. O ni raica ni agilosi e duri tiko qori e taura toka e dua na ivola sa tevu tu, na kena vo ni ka e yaco, na ka ga eda kila ni o Joni qai tukuna o koya, raica tiko o koya ni dolavi tu na ivola. Ni gauna e toso kina na nomu wilika, au tomika na tikina e 5, qai o Joni qai tukuna qori. Na agilosi kau a raica, koya e duri tu qori, dua na yavana i wasawasa, dua na yavana ena vanua mamaca. A sa tu ena wasawasa kei na vanua, a sa dodoka cake na ligana ki lomalagi, a sa bubului vei koya sa bula tawamudu, o koya ka buli lomalagi kei na veika sa tu kina, kei na vuravura kei na veika sa tu kina, kei na wasawasa kei na veika sa tu kina, ni sa sega tale e dua na gauna me vo. Au via tekivutaka i kea na noqu itukutuku ena yakavi nikua. Raica, e vaivolatabutaki tu na ka kece eda vulica mo ciqoma nikua, ra vei lomani. Ni agilosi sa mai tukuna tu qori vei Joni, Joni, mo kila nikua sa sega tale ni dua na gauna e vo. Na cava na kena ibalebale? Meu wasea wale ga baleta na gauna e sega ni vakatara tiko na levu ni tukutuku e vinakati me wasei. Na ka e mai tukuna na agilosi qo vei Joni, me vakaraitaka vei Joni ni sa sega tale ni dua tale na parofisai e tiko me na caka tale i matana. Na ka kece me baleta na ituvatuva ni ka ena caka i vuravura sa oti. Na gauna tale ga ko e allocate-taki tu me vakayacori kece kina na ka kece qo, sa oti, sa sega ni dua na ka e qai vo. Sa cava? Kemuni o ni a rogoca ena bogi niu a wilika vei keda ena Vakatakila wase 7. Ia ni sa oti na veika oqo, au a raica na agilosi e le va eratou sa tu ena tutu i vuravura e va, ka taura na cagi e va kei vuravura, me kakua ni liwa ki vuravura na cagi, se ki na wasawasa, se ki na dua na kau. Ya na ka au a sa wilika oti vei keda ena bogi. Na ka e dodonu meda vakilakataki kina. Baleta ni sa tukuna na agilosi ni sa sega ni dua na gauna e vo, time no longer, eda vakadinadinataka, ra vei lomani, baleta eda raica tiko ena noda wilika na Vakatakila wase 7, e tukuni ni ratou le va na agilosi eratou sa mai taura na tutu vava ni kona kei vuravura. Eratou tarova o ratou na cagi. Na cagi au a biuta vakacaca tiko ena bogi, na cagi na veivakarusai, na veivakacacani, na ivalu, na rarawa. Au kerea mo ni na nanuma rawa oqo, ra vei lomani, baleta e levu na gauna niu na cavuta tiko the storm, e tukuna tiko na veivakarusai, na veivakacacani, na ivalu, na rarawa. Sa tukuni tiko na noda itukutuku, ena gauna oqo e tarovi tiko na ka kece ko e vinakati me caka. Io, e sega ni dua na gauna e tiko tale me tukuni, io, sa se vo tiko vakalailai na gauna, e sega ni vaka kina. Au sa wilika oti ena tikina ni Vola Tabu, tukuna o Joni, au a rogoca ni a tukuna vei au na agilosi koya mai duri tu qo, e taura tu dua na ivola sa tevu tu, qai tukuna o koya vei au, time no longer. Sa na dodonu kina meda na vakanananu vakavinaka. Ena veibogi kece ni o na cakacakataka tiko na nomu digidigi yalovinaka, mo kila tiko ni sa sega tiko ni dua na gauna e vo. Anytime, ena dua na gauna iko sega ni namaka, ena rawa ni vakavotukana kina na ka eda veitalanoataka tiko. Ena kena tekivu na gauna ni rarawa. Ia au dau veibolei ena so na gauna, au dau tukuna tiko vei ira kece era dau vakarorogo, au sa dau veibolei tiko baleta e so vei keda eda nanamaka sara tiko na kena tadu mai na gauna ni rarawa, eda sega ni kila ni o mate e tiko ga i yasada ena veigauna kece. So na tamata era mate tiko oqo, e sega vakadua ni tiko na veivakabauti vei keda ni se dodonu me ra mate. Era gone, so vei ira se tu bulabula sara ga, so vei ira se qai vakamatavuvale vou. Ka na vinaka kina mo na vakadeitaki iko tiko nikua, ena vuku ni tukutuku eda na vulica, e tarovi tiko oqo ena dua na inaki, ko e tukuna tiko o Pita. Na Turaga o Jisu Karisito e sega ni dau berabera na nona vakatulewa. E tarovi tiko na ka kece oqo ena vukumu o iko e dua o vakarorogo tiko ena yakavi nikua. Rua na macawa oqo ena mai kerei iko kina o Jisu Karisito, ena mai tukia tiko na katuba ni lomamu. Koya na sega ni vinakata mo rusa. Qai tarova tiko na cagi, tarova tiko na gauna ni rarawa e tiko oqo i matada, me rawa vei iko mo talairawarawa. Au vakuria sobu na noda itukutuku, au via biuta tale e dua tale na chat. Baleta ena veivuke tiko na nomuni na vakamuria na noda itukutuku ena bogi nikua, e. Au biuta tale e dua na kena angle oqo, dua tale na yasana eda rai kina. Nikua au sa makataka tiko, tiko ya na nona lesu vakarua mai na noda iVakabula, ko e kabukabu tiko. E sega tiko ni dua e rawa ni vakadeitaka na tiki ni siga. Ia na ka ga sa dei qo, keda eda sa kila ni o Jisu Karisito sa voleka ni lesu mai. Ni o na wilika vakavinaka na Maciu wase 24, na Luke wase 21, era tukuna vakamatata tu vei keda ni o Jisu sa voleka sara ni lesu mai. Ia au a sa kaya oti, Ena tekivu e dua na gauna ni rarawa. Na ka au a vakamacalataka oqo, ni na vakarau tekivu na gauna ni rarawa oqo, o Joni sa mai tukuna tiko vei keda ni sa sega tiko ni dua na gauna e vo. Ena gauna vata ya, eratou tarova tiko na veivakararawataki o ratou na agilosi lewe va. Au a cavuta vei kemuni ena bogi na noqu a wilika. Qai lako mai na ikalima ni agilosi, o koya qai mai kerei iratou na lewe va me wawa, me se kua mada ni tekivu na veivakacacani, me se kua mada ni se biu me liwa na cava, me caka mada na veivakatakilakilataki. Eda na qai tara sobu ena noda veitalanoa. Ia nikua sa da kalougata vakalevu ni na raica tiko ni Kalou e solia tale tiko vei keda e dua tale na gauna me rawa ni da cakacakataki keda kina. Au tara vakacaca na summary ni ka au a wasea ena bogi. Vakalekaleka ga. Matai ni ka au biuta toka qori na summary ni cava koya eda veitalanoataka ena bogi, e tukuni ni na qai levu sara na rarawa ka sega ni vaka kina e liu mai na ivakatekivu kei vuravura ka yacova na gauna oqo. Kena ibalebale ena sega ni rawa ni da vaqitoqitotaka na cava e tiko oqo i matada. Au a cavuta vei kemuni ena bogi vakacaca, o ni a rogoca eso vei kemuni o ni a vakarorogo ena bogi, ni sa oti na cava na kena dau liwa oti na cagilaba, sa takosova oti na noda vanua, sa qai dau caka na vakadidike, kumuni mai na ka kece e mai vakacacana na cagi. E tauri mai na ka kece ko e rawa ni tomika o ira na tabana ni leqa tubukoso, me vakadinadina ni cava ko e sa lako siviti keda, e cakava na vakacaca. Ia na kena e tiko i matada oqo sa rui vinaka. Eda sega ni waraka, na Kalou sa biuta rawa mo raica na summary ni vakacaca ena caka. Kevaka o nanuma tiko ni dua na cagilaba e rawarawa ga, e sega ni yaga me vadreti na kava, e sega ni yaga me tightaki na screw, e sega ni yaga me biu na shutters. Sa tukuna rawa tiko oqori o koya, na cava oqo ena sega ni vaka e dua tale na cava sa bau yaco e vuravura. Dua tani. Dua tale summary au biuta toka oqori, ia kevaka ena sega ni vakalekalekataki na gauna koya, ena sega na tamata me bula rawa. Se bera tiko ni caka na cava, ia na Kalou sa vakaraitaka rawa tiko vei keda na ka dina ena yaco ena gauna ya. Tukuna o koya na cava oqo ena lekaleka, au kauta lesu wale ga na nomuni vakanananu. Na tamata kece na gauna e lako siviti keda kina o Winston, eda duavata na noda tukuna, sa mai kalougata ni cagilaba oqo e totolo na nona toso. Tekivu ni yabaki oqo, kevaka au donu, se na yabaki sa oti beka, na nona mai takoso o Yasa. Via berabera vakalailai na nona toso. Dua na ka na vakacaca. Ia o Jisu sa mai cavuta rawa tiko oqo, tukuna tiko o koya, na cava oqo kevaka ena sega ni vakalekalekataki, sega ni dua na tamata e vo i vuravura. Ia sa bau dua na cava. Ia na vuetaki i Jiova, na vakacaca ena cakava na cava, era na davo tu ena siga koya mai na yalayala kei vuravura, mai na yalayala kei vuravura e dua ki na yalayala kei vuravura kadua. Au sa vakanuinui ni na yavalata na noda vakasama ya. Sa na rawa ni cakava na veivakadeitaki. Meda ladeva yani na noda iulutaga tiko na bogi nikua, ni na raica nikua au na tara kina na imatai ni cava. The first storm, eda na raica nikua. Gauna cava e tekivu kina, vata kei na kena kaukauwa, eda na veitalanoataka. Luke wase 21. Meu wilika wale ga e vica na ka eda sa wilika oti, baleta oqo ena vanua e dreti mai kina na noda veivosaki. Dou qarauni kemudou vinaka, de dou vakacalai ni ra na lewe vuqa era na lako mai ka vakacavutaki au ka kaya, koi au ga ko koya, a sa qai toro voleka na kena gauna, ia mo dou kakua ga ni laki muri ira. Ena vinaka me dau vakamacalataki tiko ena veibogi qo. Na noda mai sarasara tiko sa vakavinavinakataki vakalevu. Au sa dau ciqoma tiko niu na cavuti tiko niu parofita vakailasu. Se o cei ga e dau duri ena vatavata qo, levu era dau comments mai vakacaca na kena tukuni tiko ni keimami parofita vakailasu. Ia, ena dela ni vakanananu ya au via solia ga yani na ivakasala, baleta au wilika tiko ga na vosa ni Kalou, e. Na Kalou sa tukuna tiko o koya, Dua na ka me qarauni ena iotioti ni gauna, sa tukuna o koya na gauna ya sa toro voleka. Qo se tukuna tiko o Jisu na gauna mai bula kina vakatamata. Ia ke o na raica na gauna eda sa mai bula tiko kina qo, sa vavotukana tiko na levu ni parofita vakailasu. E tiko na ka e rawa ni o na testaki ira kina na parofita dina ni Kalou. Levu era dau vosa mai, au kila ni ra vosa tu ga mai ena tebe ni gusu, era sega ni vakasamataka, baleta kevaka o na vakaulika na vosa ni Kalou, o na raica ni tiko na ka e dau vakarautaka na Kalou me rawa ni o vakatovolea kina e dua e nona parofita dina se sega. Ia au na sega ni macala, au na tara ya se sega. Kevaka e sega, sa dau tiko ena loma ni noda page ni Peniel Laymen's Ministry eso na itukutuku vaka koya. Rawa ni o ni na vakatataro mai kina. Na ka au via teivaka i lomamuni, yalovinaka, ni o sa vakarorogo tiko ena veiyakavi, notetaka na ka e tukuni, lesu i vale, lai wilika tale na vosa ni Kalou. Eda sa rogoca, sa levu na tamata eda sa rogoca sa ra vakayagataka tiko na mona livaliva, eda kacikacivaki, e wasei tiko na vosa ni Kalou, sa na viavia sega tiko ni kilai na keimami duidui. Sa na viavia sega tiko ni kilai na duidui ni dina mai na lasu. Sa bosoki vata tiko vakavinaka. Ia mo qarauna, sa tukuna tiko ga na nona ivakasala na Kalou. Ia dou na qai rogoca na itukutuku ni valu se na veisei, kakua ni kidroa, ni sa dodonu me yaco mada e liu na veika oqo. Ia sa sega ni voleka sara na ivakataotioti. Sa qai kaya vei ira ko koya, ena veibolebolei na vanua eso kei na matanitu eso, ia ena tavuki vakalevu na veivanua eso, ena tubu tale ga na dausiga kei na mate ca, ia ena rairai eso na ka e dau veivakarerei, ka so na ivakatakilakila levu mai lomalagi. Au wilika tiko oqo na Luke wase 21. Ke o na qai lai tara nomu gauna mo lai vakaulika vakamalua, o na na raica na ka e via talanoataka sobu o Luke e veitarataravi tiko. Meu lesu wale ga vakadua ena ka au sa wilika oti. Ia ni dou sa rogoca na itukutuku ni valu se na veisei, kakua ni kidroa, ni sa dodonu me yaco mada e liu na veika oqo, ia sa sega ni voleka sara na ivakataotioti. Sa qai kaya o koya, tarava, ena qai veibolebolei na veimatanitu eso, na vanua eso, ia na tavuki vakalevu na veivanua eso, ena tubu tale ga na dausiga kei na mate ca, ia na rairai eso na ka e dau veivakarerei, ka so na ivakatakilakila levu mai lomalagi. Ni o na vida, qai lai raica vakavinaka. Au na via vida ena noqu tukuna tiko ga yani qo, qai lai vakelia na nomu gauna. Ni o na vida na vosa e tukuni tiko qo, rogoca o Jisu, na inaki ni nona itukutuku e tukuna tiko qo vei keda, kevaka o na lai vakamuria vakamalua, o na raica ni o koya e sauma tiko na taro vei iratou na tisaipeli. O ratou na tisaipeli, ratou a via vinakata o ratou me vakilakataki iratou o Jisu me baleta na valenisoro, koya e tukuna o Jisu ni a sega ni vo kina e dua na vatu veitaqataqai. Na isau ni taro ya sa vakavodoka kina o Jisu na veitarataravi ni ka ena yaco ni bera na nona lesu mai. Au a kaya vei kemuni ena bogi na ka e tukuna na Kalou vei Taniela. O ira na tamata lialia, ni ra na raica, o ira era na sega ni kila. Na tamata ena dolava tiko na matana vakayalo na Yalo Tabu ni Kalou, ko e vakatoka na Kalou ni tamata vuku, era na raica, o ira era na kila. Ia meu vakadewataka. Ni o na wilika mai ena tikina e 11, sa mai bosoka vata toka o Jisu Karisito na ka kece ena yaco me yacova sara ni basika mai na Luve ni tamata. Meu biuta vaqo me rawarawa vei kemuni. Me rawarawa na nomuni taura. Eda veivosaki tiko oqo ena 2021, au sa biuta tiko oqori na kena itaba. Na nona lesu vakarua mai nei Jisu Karisito e tiko ya e liu. Na tiki ni Vola Tabu au sa wilika oti e rua, au via biuta na kena vanua me biu kina me rawa ni o tara rawa na vanua eda tiko kina nikua. 2021, lesu i muri, au wilika na Luke wase 21 tikina e 9 e tukuna, ia ni dou sa rogoca na itukutuku ni valu se na veisei, kakua ni kidroa ni sa dodonu me yaco mada e liu. Au biuta tiko ena laini karakarawa tiko oqori, au biuta i muri. Baleta na ka oqori 40 se 50 na yabaki sa sivi, eda sa rogoca oti kina. Au vakadinadinataka baleta au qai gone lailai mai, au sa rogoca tiko na itukutuku ni valu. Au rogoca na kena, na Gulf War. So tale na ivalu au sa guilecava. Au se gone lailai. Au sa biuta kina viavia 40 to 50 years back. Sa mai yaco kina na ka e tukuna tiko na iVola Tabu oqori, dou na rogoca na itukutuku ni valu, na veisei, kakua ni kidroa ni sa dodonu me yaco. Ia, se sega ni voleka sara na ivakataotioti. Na vuna e tukuna kina o Jisu Karisito ni se bera sara ni yaco na ivakataotioti, baleta sa solia rawa o koya e dua na sikinala, na gauna ya o koya e vosa tiko se bera ni yaco. Sa yali, sa lako cake o Jisu Karisito, sa qai mai vakavotukanataki na ka kece koya edatou sa wasea tiko oqo. Io, ena nodatou gauna, kevaka edatou na rai lesu, na ka me baleta na irorogo ni valu, so vei kemuni na qase o ni vakarorogo tiko oqo ni na vakadinadinataka. So sa yabaki 60, 70, so sa ra mate yani, na irorogo ni valu, na veivaluvuci, e sa sivi. Ia, na ka e qai tukuna tarava o koya, au vinakata meda na vakaulika vakavinaka. Ena qai veibolebolei na vanua eso kei na matanitu eso. Ia ena tavuki vakalevu na veivanua eso, ena tubu tale ga na dausiga kei na mate ca. Ni o ni na raica na ka e volai tiko qori, ra veiwekani lomani, o ni na raica ni oti na nona mai tukuna o Jisu na ka me baleta na irorogo ni valu, tukuna o koya vei ira na nona tisaipeli, ni dou sa na rogoca ya, mo dou vakadeitaki nikua, se bera toka vakalailai na ivakataotioti. E sega ni tukuni kina ni se tiko ga ni se bera ni yaco na vakataotioti, na malanivosa qai mai tukuna tarava o koya na tikina tarava, tikina e 10 lako sobu, 11. Na tikina e 10 kei na tikina e 11 ni Luke wase 21, sa mai tukuna kina o Jisu Karisito sa dua tale na wasewase vou ni gauna. Tukuna o koya, ena mai veibolebolei na vanua eso kei na matanitu eso. Sa oti na irorogo ni valu. Vica wale tu ga na yabaki sa sivi oqo eda rogoca na veibolebolei a cakava toka o Amerika vata kei na matanitu o China. Vica tiko ga na yabaki sa sivi oqo, mua tiko ga na yabaki sa oti, eda rogoca tale tiko na veivaluvaluti, na veibolebolei e caka tiko oqo ena tokalau e loma. Sa mai tekivu e dua na iwase ni bula sa vakadinadinataki, na kena vakadinadina oqo, sa qai vakuria o koya. Ena tavuki vakalevu na veivanua. Na ibalebale ni tavuki vakalevu ni veivanua eda sa raica tiko ena veigauna kece, sa vunautaki, sa tukuni kataki vuravura, bosei tiko ena kena matabose sara. Na ka me baleta the climate change. O ni sa na rawa ni vakadinadinataka. Ia na Kalou sa vosa oti tiko kina. Au sa biuta tiko me tiko ena 2021. Ena gauna vata sara ga eda veivosaki tiko kina oqo, sa yaco tiko kina na ka oqo. Ena sega ni dua ena vakacala, baleta e tukuna o koya, ena tavuki ni vakalevu na veivanua, ena tubu tale ga na dausiga. Dua na gagadre levu koya e sagai tiko oqo i vuravura me vakawabokotaki, me biu tani, sa i koya na poverty, na dravudravua. E dua tiko na agenda koya e toso tiko oqo, eda raica tiko ni yaco tiko kina oqo na ka me baleta na immunization, na vaccination, e lai basika mai kina na ka me baleta na cashless. Na veivosa kece au cavuta oqo me kua ni rogorogo vou e daligada, baleta sa vakavotukanataki. Ni bera tiko na lockdown ena yabaki oqo, eda raica ni na noda dauniyau i Viti sa kacivaka ni sa na vakatovotovotaki i Nausori me matai ni vanua ena vakayacori kina na cashless society. Na toso e lako tiko oqo ena toso tiko ga, sa na sega ni da na qai suka i muri. Sa vakavotukanataki tiko na vosa ni Kalou. Na ka au via kaya, rogoca. Na kena iotioti e tiko sara i ra oqori kei na mate ca. A vo ga me tukuni toka i ka, COVID-19. Kila na vosa ni Kalou sa rui matata. E sa rui totoka. Na gauna oqo era a diva tiko ira na parofita ni Kalou. Levu vei ira na jabeni ena iVola Tabu sa ra mate yani. Era a gadreva o ira me ra mai bula na gauna daru bula donumaka tiko oqo kedaru. Na kena sa mai vakavotukana tiko na wasewase ni vosa tarava e a cavuta o Jisu Karisito. Na irorogo ni valu oqori se tiko mai na dua na gauna, oqori se yawa tiko na ivakataotioti. Ke vakatarai meu na cavuta, ena tukuna, kevaka e vakatarai meu cavuta na kena vadewa e nanumi me na vadewataki. Na tukuna oqo na ka na tukuna o Jisu oqo. Ena veibolebolei na vanua eso, veimatanitu eso, tavuki vakalevu na veivanua, ena tubu tale ga na dausiga kei na mate ca, sa voleka sara ni lesu mai o Jisu. Baleta na tiki ni Vola Tabu tarava ga, eda sa na raica ni sa biuta kina o Luke, ia ena rairai eso na ka e dau veivakarerei ka so na ivakatakilakila levu mai lomalagi. Na ka e tukuna ya o Luke, keda sa raica oti ena bogi, ni qai rairai na ka vakadomobula ena lomalagi, na event tarava ga sa na yaco, sa lesu mai o Jisu. Ni da vamuria na tiki ni Vola Tabu, ra wekai lomani, o ni na raica na gauna e tukuni tiko qori, eda sa tiko sara tiko ga kina qo nikua. Tara vinaka na noqu ivakamacala qo, baleta eda sa na varau tosoa qo na noda veivosaki. Ia na ka kece ga oqo sa kena ivakatekivu ni ka rawarawa. Sa qai tukuna o Jisu, ni dou na raica ni sa na yaco tiko na tavuki, sa yaco tiko na climate change, sa tekivu me sotavi tiko na bula dravudravua, e tovolei tiko me vaqeavutaki na poverty. Na kena mai basika qo na COVID-19, qori sa itekitekivu ni ka rarawa. Kevaka e tukuna o Jisu ni tekitekivu ni ka rarawa, meda na ciqoma ni na levu tale mai na rarawa. Ia e dina ya, eda na qai vakuria na noda veivosaki, eda na qai raica tiko na ka e tukuni sobu kina. Tikina e 21 sa vakadeitaka kina o Jisu ni na qai levu sara na rarawa ka sega ni vaka kina e liu mai na ivakatekivu kei vuravura. Rogoca, niu tiko na vakanananu ya, au vinakata meu sa wasea rawa oqo vei kemuni. Eda sa raica na gauna eda sa tiko kina oqo, eda sa cici tiko ena gauna ni tekitekivu ni rarawa. O keda eda sa nanamaka oqo, koya e tiko oqo i matada, koya e tukuna tiko na Kalou, ena qai levu sara na rarawa. Sa sega ni qai gauna ni vakawelewele. Sa sega ni qai gauna oqo mo tuvatuva ka me baleta ke na qai vinaka na matanitu, au na qai cakava oqo, au na qai cakava. Yalovinaka. Cakava na nomu bula ni veikilai vata kei Jisu me vinaka. Baleta o Jisu tukuna, rogoca, na noqu lesu mai ena vaka na siga ni daubutako. E vakaraitaka tiko na siga ni daubutako, na nona lako mai na daubutako e sega ni kilai. Tukuna o Jisu, sega ni dua ena kila na siga au na lesu mai kina. Keda ga meda cakava na vavarau. Sa na via matata na ka au wasea. Ia raica, e dua na ka au via vaciqira ena vanua e tiko qori e matamuni, au sa biuta cake tiko na kena itaba. Na ka e damudamu tiko qori, au biuta me dua na ka ena yaco, koya e vakatoka tiko na Kalou, ena qai levu sara na rarawa. Au sa biuta cake tiko qori na vanua me na vacurumi kina. Veivosaki na bogi nikua, na ka me baleta na tavuki vakalevu ni vanua, dausiga vata kei na mate ca, eda sa tiko sara ga kina qo. Sa na sega ni dodonu meda qai namaka tiko ni na basika tale mai e dua tale na mate ca. Se me se tukuni tiko ni se sega ni yaco tiko na tavuki ni vanua. Sa vakavotukanataki. Na nanamaki ga eda sa nanamaka qo, na kena e tiko qo i matada, au na tovolea meu na wasea vakacaca nikua. Luke wase 21, tikina e 12. Ia ni se bera ni yaco na ka kece ga oqo, na ka kece ga oqo, koya e tukuna tiko qo o Jisu, meu vasukai keda wale ga i muri. O. Tukuna o Jisu, ia ni se bera ni yaco na ka kece ga oqo, o ni na raica na ka kece ga oqo, ya na kena e tiko i ra, na kena rairai e so na ka e dau veivakarerei. Qai tukuna o Jisu, ni se bera ni yaco na kena rairai mai na ka e dau veivakarerei, kena ibalebale, ni se bera ni lesu mo vakarua mai na noda iVakabula, tukuna o koya oqo, era na tauri kemudou, ka vakacacani kemudou, ka soli kemudou yani ki na vale ni lotu, ki na vale ni veivesu, ia dou na kau ki na matadra na tui kei na kovana eso ena vuku ni yacaqu. Ia na ka oqo ena yaco me nomudou ivakadinadina. Au marautaka ni wilika, rogoca oqo sa tekivu meda raica na imatai ni cava koya ena yaco mai i vuravura. Baleta tukuna tiko o Jisu, na itekitekivu ni ka rarawa, na mate e yaco tiko oqo, na tavuki ni vanua, na ka kece ya, era itekitekivu ni rarawa. Ena qai levu mai na rarawa. Ia ni tukuna o Jisu, ena qai levu mai na rarawa, na kena sara ga e tukuna o koya oqo. Na imatai ni rarawa datou sa veitalanoataka tiko oqo. Ni bera tiko na nona lesu vakarua mai na noda iVakabula, tukuna o koya, era na tauri kemudou, vakacacani kemudou, ka soli kemudou ki na vale ni lotu, kei na vale ni veivesu, ia dou na kau ki na matadra na tui kei na kovana eso ena vuku ni yacaqu. Au a sa kaya tiko vei kemuni, na na itukutuku ko e solia tiko oqo o Jisu, e soli tiko baleti iratou na tisaipeli e saumi tiko ena nodratou taro. Ena gauna vata ya, rogoca, sa sega ni qai dua na tisaipeli sa bula tiko ena gauna oqo. Sa solia tiko na ivakasala oqo na Kalou, sa tiko sara ga oqo o ke balebale me na namaki na rarawa ko e tukuna tiko na Kalou, ko e tiko e matada, na nodra vakacacani eso na tamata. Era na kau yani i valenilotu, era na lai vesu sara ena valeniveivesu, ena kau yani e matadra na tui kei na kovana eso ena vuku ni yacaqu. Ia oqo e dua na ivakadinadina levu e tukuna na Kalou ni sa yaco, oqori me ivakadinadina vei kemudou ni sa tekivu na gauna ni rarawa. Ia era na soli kemudou yani na nomudou qase kei na tacimudou kei na kai nomudou kei na wekamudou, a ra na vakavuna na nomudou mate eso. Ia ena cati kemudou na tamata kece ga ena vuku ni yacaqu. Au sa biuta oqori nikua. This is the first storm. Eda vakarorogo tiko oqo na tamata lotu. Eda kabukaburaki tiko ena veisiteseni kece ni kakaburaki ko eda vakayagataka ena duidui yaca ni vakabauta eda lewena. Au nanuma meu tukuna rawa oqo. Na ka e tukuna na Kalou ni gauna ni rarawa ko e tiko oqo i matada, ena caka kina e dua na veiliumuritaki levu. Sa tukuni mai cake, veivakacacani. Dou na vakacacani, dou na soli yani valenilotu, dou na lai duri ena matanitui, na kovana, na ovisa, na sotia, au sa vakuria. Ena kena vakadewa e tukuni tiko. Qai vakuria o Jisu Karisito, tukuna o koya, era na soli kemudou tale ga yani o ira na qase, o ira na tacimudou, na kai nomudou, na wekamudou, a ra na vakavuna na nomudou mate eso. Ia ena cati kemudou na tamata kece ga ena vuku ni yacaqu. Kila niu sa wilika na tiki ni Vola Tabu oqori, au vakasamataka tiko, na cava levu sara, na cava levu sara e vakavuna me caka kina na itovo oqo vei keda, eda veiwekani. Tauvata o yau, dua na kena ivakaraitaki, me ratou soli au o ratou na taciqu. O ira na wekaqu, na noqu vanua, o ira na noqu qase. Kevaka o na raica vakanananutaka na vakanananu oqo, ko oqo e tukuna tiko o Jisu Karisito, oqo na rarawa ko e tiko oqo i matada. That first storm, ko e sa tekivu. Ena lako curuma e dua na gauna ni rarawa. Au a tekivutaka, o ni sa rogoca tiko ni noqu tukuna tiko, na agilosi eratou le va, eratou tara tiko na matanicagi e va i vuravura ena gauna oqo. Na gauna ena let go kina, tukuna o Jisu, ni dou sa na raica ga ni sa na tekivu mo dou kau yani ena valenilotu, dou na kau ena matadra na kovana, dou na kau yani ena matadra na matanitu. Qori sa ivakadinadina vei kemudou ni sa tekivu that time of trouble. Ko e tukuna o koya, ena qai levu sara na rarawa. Au sa vakabauta tiko ni da sa na tara rawa tiko. Ia na ka e vakataroga na lomaqu oqo, oqo na ka e vaqaqa tiko na lomaqu. Na cava na vuna era cakava kina na itovo oqo o ira na wekamu voleka sara ga vei iko? Na ka levu cava o cakava? Ni da lotu kece tiko. O Jisu e vosa tiko oqo, vosa tiko vei keda na tamata lotu. Baleta na iVola Tabu, e qo na nodra ivola na tamata era qaravi Kalou. Na veimaliwai cava e caka, ko e vakavuna me sa dei kina na ka e tukuna o Jisu, era na soli kemudou o ira na wekamudou? Ena dodonu meda vaqaqa, ra veiwekani lomani. Dau lelevu era dau vakataroga vei au, au dau raica ni comments taki ena Facebook, so na veitalanoa ena page ena loma ni Facebook. Era dau taroga o ira, i vei na vanua ena iVola Tabu e talanoataki kina se tukuni kina na ka me baleta na Sunday law? Era dau veibataka. So vei ira era lomatarotaro. Ia vakamuria vakavinaka na veivosaki oqo. Au na tovolea meu na sauma na cava na vuna era cakava kina o ira na wekada voleka na ka oqo. Kena ibalebale sa dua na ka e mosi. Dua na ka mosimosi e yaco tiko na vuna nodra sa sega ni qai marautaka na nodra bula tiko vata kei keda. Qai tukuna o Jisu Karisito na kena isau e rawarawa sara. Ia ena cati kemudou na tamata kece ga ena vuku ni yacaqu. I ke, ra veiwekani lomani, o keda kece na lotu vaKarisito, sa na rawa ni da vakadonui vata, ni o keda kece eda cavuti tiko ena yaca i Jisu, sa na rawa ni donu vei keda oqo. Au kerea mo ni na vakarorogo vakavinaka. Da na raica e dua na itukutuku me vakadinadinataki, ko e tukuna tiko na iVola Tabu oqori, o Jisu qai tukuna, Na tamata ena sega ni cati iko vakaveitalia. Era na cati iko me baleta na yacaqu. Na cava e tiko va na yaca i Jisu Karisito? Na cava e tiko i kea? Baleta na ka e tiko va na yaca ya, ko e vakavuna me ra liumuritaki keda kina o ira na wekada. Au sa kaya tiko na gauna oqo, keda na lotu vaKarisito sa na rawa ni da duavata ni o keda kece oqo eda na vakacacani. Ia waraka ni toso na noda veitalanoa. Niu vaqara na ka me baleta na yaca, ko e tukuna oqo Jisu, na yacaqu. Dua na italanoa e tiko na Lako Yani wase 33. Qai lai wilika na nomu gauna. Au na sega ni wilika, au na sega ni talanoataka taucoko na italanoa. Au na tovolea meu tara ga mai na vanua eda vaqaqa tiko oqo, baleta tukuna o Jisu, dou na cati baleta na yacaqu. Na, o keda ni vei keda eda sa wilika oti na Lako Yani wase 33, eda sa kila na italanoa. Ena vukudra o ira era sega ni kila, meu talanoataka vakacaca ga. O Mosese vata kei na Kalou, rau sa tekivu semata e dua na veikilai, rau sa veivolekati sara. Ia ya na ka dina e dodonu me yaco ena noda bula valotu. Ni o qaravi Kalou tiko, sa na dodonu me na taucoko tiko na bula ni veiqaravi me yacova ni drau sa veikilai vakavinaka. Na italanoa ya e tukuni ni yacova e dua na gauna sa vakacudrucudru o Mosese baleta na ka ni veivosaki a cakava o Jisu vua, na nona vinakata tu ga o Mosese me ra ciqomi o ira na ikumukumu talaidredre koya e kau mai qo mai Ijipita me ra yaco i Kenani. Na nona rarawa na Kalou e tovolea me musuka tani eso na ikumukumu tamata, o Mosese e sega ni vakatara. Sa lai yacova e dua na nodrau veidinadinati, na gauna sa vakamuri Mosese kina ni vakalevaleva o Mosese, qai muri Mosese sobu na Kalou. Lako na Mosese, lai tara na nona valelaca ena taudaku ni bai, na vanua era tiko kina na Isireli, lai tiko vakatikitiki. Ni o na wilika na italanoa ya, o Jisu qai muri koya vua na nona valelaca ena taudaku ni koro era vakaitikotiko kina na Isireli. Na nodrau sa lai veivosaki, sa tukuna o Mosese vua oqo. A set na nodaru veitalanoa. Au sa marautaka na ka daru sa mai settaka. Io, au masuti kemuni, me kena ivakadei, ni vakarautaka, ni vakaraitaka vei au na nomuni serau. O Mosese e via raica na nona iserau na Kalou. Show me thy glory. Sa tukuna na Kalou vua, ia sa donu vinaka Mosese. Qo na ka au na cakava vei iko baleta o iko via raica tiko na noqu iserau. A sa kaya ko koya, au na cakava me lako e matamu na noqu vinaka kece ga. Ia, kau na kacivaka na yaca i Jiova e matamu. Raica, eda sa veitalanoataka qo, au kerea mo ni na vakamuria vakamata, vakamalua, baleta i ke e triggertaka mai na ka e tukuni tiko qo ni dou na soli yani. Ena cakava na veiliumuritaki na noda kila na ka me baleta na yaca i Jisu Karisito. Sa qai tukuna na Kalou vei Mosese, sa donu na nodaru veitalanoa, au na cakava me lako i matamu na noqu vinaka kece ga, ia kau na kacivaka na yaca i Jiova e matamu, ia kau na lomasoli vei ira kau sa via lomasoli kina, ka yalololoma vei ira kau sa via yalololoma kina. Sa basika mai ke na ka me baleta na yaca. Tukuna o Jisu, sa donu, au na lako, au na qai kacivaka na yacaqu. Io, na veivosaki qo ena ulunivanua. Lesu tale na vanua ga daru dau veitalanoa kina, Mosese. Na kena itukutuku e tukuni na gauna rau sa lako kina ena ulunivanua me lai vakaraitaka kina na iserau ni Kalou vei Mosese na Kalou. Qo na ka e qai cakava na Kalou, baleta o koya sa tukuna rawa, au na cakava me lako i matamu na noqu vinaka kece ga. Au na qai kacivaka tiko na yaca i Jiova. Au na qai kacivaka tiko na yacaqu, ko e tukuna qo o Jisu Karisito. A sa lako sobu ko Jiova ena o ka tu vata mai kea, ka kacivaka na yaca i Jiova. A sa lako tu e matana ko Jiova ka kacivaka, ko Jiova, ko Jiova na Kalou sa yalololoma, ka dau lomasoli, sa vosovoso vakadede, ka levu na nona yalovinaka kei na dina. Raica qo na ka e kacivaka tiko na Kalou vei Mosese. Au sa biuta tiko na maka damudamu me rawarawa ni o na raica. A sa kacivaka na yacana, na yacana qo, ko Jiova, ko Jiova na Kalou sa yalololoma, dau lomasoli, vosovoso vakadede, ka levu na nona yalovinaka kei na dina. Eda vakatikitiki mai qo ena dua na veitalanoa, o ni na vakila ni da biuta toka yani vakatikitiki na ka me baleta na cava, eda vaqara rawa na ka qo me baleta na yaca. eda na qai lesu tale meda lai vakacavara kina na noda itukutuku. Na yaca ni Kalou, o ni na raica, ra veikarolomani, ni tiko i ra. E ya na nona itovo. Baleta o koya sa tukuna, au na cakava me lako i matamu ya. Au na qai kacivaka. Au na kacivaka tiko na yacaqu. Na yaca ni Kalou, ko e tukuna tiko qori na Kalou, ni yacana na nona itovo. Sa viavia matata. Sa vinaka. Meu vakuria. Ke mabale sa na via tara tiko na vanananu qori, ni nona, na yaca ni Kalou na nona itovo. Sa dau yalo vinaka tiko vei ira na veiudolu. Vakuria o koya na nona kacivaka tiko na yacana. Sa dau yalo vinaka tiko vei ira na veiudolu. Sa sega ni cudruvaka na caka ca kei na talaidredre kei na ivalavala ca. Ia sa sega ga ni vakadonui ira na cala. Sa cudruvaka na nodra caka ca na qase vei ira na luvedra kei na makubudra, ka yacova na ikatolu ni tabatamata kei na ikava. Ni o na vawilika na tiki ni vola oqo, rogoca, e familia vei keda. O na rogoca vei ira era vamuria tiko na itukutuku, era kila rawa ni dua na itukutuku oqo e rogorogo sa kilai. Na vosa e cavuta o koya mai na nona vosa tiko qori ena tikina e 7 ni Lako Yani wase 34. E kau mai ena dua na malanivosa e a biuta o koya ena loma ni nona ivunau e 10 na Kalou. E tiko ena loma ni vunau e 10 naba rua. Na ka e kacivaka tiko o koya vei Mosese ena nona lako tiko ena vanua e via vinakata tiko me vakaraitaka vei Mosese na nona iserau, qai tukuna o koya, kacivaka tiko na yacana. Ni sa mai kacivaka na yacana, qai tukuna tiko o koya na vosa au sa biuta tiko qori. Ia na vosa qori e makataki tiko, e kau tiko mai ena ivunau naba rua ni nona ivunau e 10 na Kalou. Niu raica, ra veikarolomani, tautauvata. Na ka ga e cavuta tiko o koya vei Mosese e tutu ena loma ni vunau e 10 ni Kalou naba rua. Qai lai vaqara na nomu gauna, au kerea mo na tovolea mo na lai cega na Lako Yani wase 20, e tiko kina na ivunau e 10 ni Kalou. Na ivunau naba rua ni nona ivunau e 10 na Kalou, ni oti ga mo kakua ni cakava vei iko e dua na kalou tani, tarava sara na nona sa vakuria oqo na Kalou vei Mosese, me kakua vei iko, mo kua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu. Na loma ni matakau ceuceu qai vakaraitaka kina o koya, o yau au dau sauma na nodra caka ca vei ira na qase, vei ira na luvedra, yacova na ikatolu ni tabatamata kei na kena ikava, vei ira sa cati au, ia kau sa vakatakila na loloma vei ira na itabatamata e udolu, vei ira sa lomani au ka muria na noqu ivunau. Meu vasukai keda vamalua lesu. E dina, ra veikarolomani, baleta ni vinakati tiko meda kila na cava na yaca ko e tukuna oqo o Jisu, baleta au vaqaqa. Na cava e mosi kina vei ira na ikumukumu tamata oqo mera solia na wekadra dina, mera kauta yani na wekadra dina ena loma ni valenilotu, mera lai vatarogi. So era kau sara ena mata ni kovana, ra kau va na ovisa, ena mataivalu sara. Mai yaco eso na veicacati. Baleta na cava? Baleta tiko na yaca i Jisu. Eda qai raica na yaca i Jisu, ni da mai raica na vosa ni Kalou, na yaca i Jisu na nona itovo. Na nona itovo e tu vua na nona ivunau. Nona ivunau e 10. Vamuria tiko vata kei au, meda vakacavara sobu tiko. Ia, ena cati kemudou na tamata kece ga ena vuku ni yacaqu. Na yaca sa i koya na nona itovo. Na nona itovo sa i koya na ivunau e 10 ni Kalou. O ni na raica ni o ni na vamuria tiko mai na itukutuku oqo, voleka ni o ni na raica viavia lotu vaKarisito kece, au sa biuta vaqo. All Sunday keepers. O ira kece era lotu ena imatai ni siga ni wiki, o ira era vunautaka tiko ni sa bokoci na ivunau e 10 ni Kalou. Na vu ni ka oqo, ra veikarolomani, o ira era sega tiko ni kila ni qo na yacana na Kalou, na nona ivunau. Na ka duadua ena yavalata na veisaqasaqa me tekivu na dredre tiko oqo i matada, sa i koya na ivunau ni Kalou. Au a taroga tiko vei kemuni, na cava levu sara e vakavuna mera cakava na ka oqo o ira na wekada mera soli keda? Au via kaya vei iko, rogoca, ni o vakarorogo tiko nikua, sa na ciqomi ni sa na cakacaka na Yalo Tabu ni Kalou, o iko e dua mo na maroroya na nona ivunau e 10 taucoko. Levu vei keda eda dau tukuna, sa boko. Sa boko na ivunau e 10. Ia, baleta tiko ga e dua na ka. Au wilika na ka e tiko i ra, na cava e tiko ena ivunau 10 ni Kalou era sa rui cata kina vakalevu o ira na tamata se o Setani. Me yacova e dua na stage eda tamata lotu, eda sa tukuna tiko ni sa bokoci na nona ivunau na Kalou. Io, tara qo me nomu. Au kerea mo ni na tara qo me nomuni tukutuku ena bogi nikua. Qo na ka vuni e tiko i loma qo. O ira kece era tukuna tiko qo ni sa bokoci na ivunau e 10 ni Kalou, e sega ni o ira ya. Ya na cakacaka nei Setani vei ira. O Setani o koya e kila tiko na cava na vuna sa rui bibi kina na ivunau e 10 ni Kalou. Ni da dau veitalanoataka, so na gauna sa dau mosi, au dau vakarogoca sa dau mosi, ia sa sega ni vukei rawa. Keda na vakadewataka ga na tamata e tiko vua na nona digidigi. Au a kaya tiko vei kemuni ena tekivu ni soqoni, yalovinaka me dau masuti tiko vakalevu na Yalo Tabu ni Kalou, baleta o koya ga na ta vua na mata me rawa vei keda me da kila na itukutuku e lako tiko mai, e lako tiko mai vua na Kalou se lako tiko mai vei Setani. O Paula sa vola oti tu vei iratou mai Korinica. E sega ni dua na kena dredre vua na tevoro me veisautaki ira na nona italatala ni valavala dodonu me vakataki ira na nona italatala. Ka leqataki vakalevu kina kevaka o na sega ni dau lesu vua na vosa ni Kalou, o lako mai lotu, vakarorogo, o nanuma ni ka kece e tukuna o talatala sa dina, o suka. Na kena leqa ya e yaco tiko qo i Viti. Na leqa ni noda dau vakarorogo vei ira na italatala e yaco tiko qo i Viti. Au a kaya na bogi, sa viavia liuliu ni lotu kece i Viti qo era sa kacivaka, era vunautaka na nodra solia na veivakadonui me ra cula o ira na nodra lewe ni vavakoso. Baleta ni da dau tu o keda na tamata, eda dau raici ira cake tiko na noda italatala. Qo na vuna eda talairawarawa kina, eda vosa kudrukudru tiko. Sa sega ni rawa, baleta ni tukuna tiko o talatala, baleta ni tukuna tiko o talatala. Sa sega tiko na qai vakasuka, nikua sa cula voraki tiko na tamata. Au a kaya vei kemuni, na iliuliu ni lotu kece e dodonu me ra tu vata ena dua na vanua me cici ga ena kena vakani tu ira na luve ni Kalou. Laiva na matanitu me cakava na nona cakacaka. Na leqa ni lomaqu au sa wasea vei kemuni na bogi qo, na ka ni na duavata na matanitu vata kei na lotu ena dave na dra, ena yavalata na noda veivosaki ena bogi nikua. Sa vakavotukana. Eda sa sarava ni sa yaco. Au sa kaya tiko vei kemuni, rogoca. Tovolea mada ena nomu vakarorogo ena rua na macawa oqo, vei kemuni o ni sa dau vakarorogo tiko mai, o ni sa vakatovotovotaka mo ni maroroya na ivunau ni Kalou. Me vakalougatataki kemuni na Kalou. O ni na raica e dua na ka ena matalia. Sa na tekivu yawa yani o ira na nomu ilawalawa. O ratou na nomu matavuvale sa na raici iko vakatikitiki ni o iko tamata sega na nomu itovo. Baleta na veisoqo, na oga, na kena e dau caka, e dau vesuka na noda gauna, e dodonu meda solia vakalevu vua na Kalou, o iko sa na vakatikitiki mai kina. Sa na tekivu rogo na vosa. Sa na tekivu caka tiko na vosa. Qai tukuna o Jisu Karisito, na kena ka dina e tiko oqo i matamudou. Ni sa na yaco, tukuna o koya, o ira sega ni cata tale e dua na ka, o ira cata tiko ena vuku ni yacaqu. O ni sa na rawa ni tara nikua, ra weka lomani, cava na vuna era vunautaka tiko kina o ira kece na lotu tiko ena imatai ni siga ni wiki. Era sa tukuna tiko vaqaciqacia, era veitalanoataka ena loma ni volamata, ena loma ni internet, ena nodra sa doudou mera tukuna ni sa bokoci na ivunau ni Kalou. O Setani e kila tiko na cava e tiko ena loma ni vunau ni Kalou. O koya e kila vakavinaka tiko baleta na loma ni vunau ni Kalou, e tiko ena loma ni vunau ni Kalou ya na nona ivakatakilakila na Kalou vei ira na nona tamata. Qo na vuna, ra weka lomani, o ni na rogoca ena vunautaki tiko vakaukauwa ni sa bokoci na ivunau. Au a kaya vei keda na gauna au a cavuta kina ni o keda kece na lotu vaKarisito, eda wili ena nodra cati keda o ira na wekada. Nikua au sa na sauma, rogoca, sega ni o keda kece. O ira ga era na maroroya na ivunau ni Kalou, o ira era na soli yani i valeniveivesu. O ira era na kau yani, era na lai soli yani o ira na weka. Eda sa na raica tiko oqo. Tovolea mada mo duri vadodonu vua na nomu Kalou. Ni na raica na vica na macawa sa oti e kacivaka tiko na matanitu na nona lesuva tiko eso na vatulewa e a caka. Au raica ena ivolamata ni tukuni tiko va na ivolamata, o ira kece na vanua ni cakacaka, Era sega ni cula, kua ni mai cakacaka. Sa build up tiko. Au a kaya vei kemuni, dina ni tarovi tiko na cagi. Io na kena ua vata kei na kena o sa ra kumuni tiko, sa tekivu me sokumuni. Yacova e dua na delana, sa na lutu na uca. Me vica mada me yalodina. Me vica mada na italatala yalodina e tiko i Viti qo me ra duri vadodonu tu. Soli ga na ivakasala vei ira na luve ni Kalou, na nodra digidigi me baleta na nodra cula kei na sega e nodra. O keda eda vakani ira ga na ka e tukuna na vosa ni Kalou. Au sa raica ni sa tukuni ni so na italatala e sa ra tokona, sa ra vakayagataka na vosa ni Kalou. Rogoca, o keda e sega ni noda itaqotaqomaki na tamata e vakabauta ni bula e dua na Kalou na icula. O keda na noda taqotaqomaki levu duadua e tukuna o Jisu Karisito ni o koya. Ia nikua sa sega. Au sureti iko tiko mo vakarorogo tiko ena veiyakavi. Baleta ena raica na titobu sobu vakamalua na noda itukutuku ena noda veitalanoataka. Na ivunau e 10 ni Kalou e wase rua. O ni sa kila. Koya a cavuta o Jisu, era vakayagataka tiko qo na tamata ni sa dua na ivunau vou, sa dua na veiyalayalati vou. E sega ni dua na veiyalayalati vou. Era tukuna o ira ni sa mai veiyalayalati vou, sa mai boko kina na ikava ni vunau. Ia raica, e lasa tiko ni da vakaraica. Ia sega ni dua e bau ilova vakatitobu cava na vuna e tukuni kina ni sa boko na ivunau, qai tukuni tu ga mai ni sa boko ga na siga ni vakacecegu. Baleta o Setani e kila tiko na ivunau e 10 ni Kalou. O keda na noda itavi vua na tamata, qai tiko na nomu itavi vua na Kalou. Raica na ivunau e 10 ni Kalou, kevaka o na wilika vakavinaka, o na raica na ivunau ni Kalou e matata tu kina o cei mo lotu kina, na cava na vuna o lotu kina, kei na ivalavala ni nomu na lotu vua, kei na tiki ni siga e dodonu mo na lotu kina. Who to worship, why to worship, how to worship, when to worship. Ni qai lako mai e dua na tamata, tabu saka yani, ni mai qarava na Kalou, sa sega ni rawa ni qai dua ena rawa ni vecei koya tu vakarawarawa baleta ni matata tu, e tu. Na itekivu ni soqoni au a kaya vei kemuni, ena bogi au a vakayagataka tiko e dua na vosa. Keda eda tukuna tiko qo ni dua ga na noda Kalou. Ia cava na vuna e dua ga kina na noda Kalou, qai levu tiko qo na veimatalotu? O ratou na apositolo, o ratou mai bula ena nona veiqaravi o Jisu Karisito, o ratou vakuria na cakacaka, e tukuna o ratou, dodonu me dua ga na papitaiso, dodonu me dua ga na Siga Tabu, dodonu me dua ga na Yalo Tabu, dodonu me dua ga na iVola Tabu. Ia nikua sa sega, eda sa raica sa na levu ga ni lotu na kena duidui ni veivakavuvuli. O iko sega ni kila tiko na Kalou o iko qarava tiko. E vosa mosimosi. Ia yalovinaka, rogoca. Sa dau levu na gauna eda sa dau vinakata meda vakalomavinakataka na tamata, na Kalou duadua me vakalomavinakataki. Au leqataka baleta na noqu gauna sa kacivi au na Kalou meu na kacivaka na itukutuku oqo, vakalomavinakataki kemuni na nomuni dra baleta niu a vakalomavinakataki kemuni ena tarogi ena vukuqu. Ka sa na vinaka kina vei au, veitalia ga na kena mosimosi na nomu rogoca, o nanuma o iko ni sa rui mosi na nomu itukutuku. Rogoca mo na ciqoma oqo. E sega tale ga ni rawarawa tiko vei keimami na dau mai vakaitavi vaqo me keimami vakadewataka tiko yani na itukutuku ni Kalou. Na Kalou e vinakati keda meda bula kece. Au na sega ni rawa ni lako kevaka sa liwa na cava, meu lako yani vei iratou na taciqu vata kei na ganequ, eratou tiko ena loma ni vale, meu qai lai tukuna vei iratou, sa tekivu tu qo na cagi, dou kua ni leqataka, dou tiko ga i ke. Sa tekivu vuka na kava, a lakolako na veilalaga ni vale, dou relax tiko, sega ni dua na leqa. E sega ni dua vei keda ena vaya. Ia na ka sa yaco tiko na gauna oqo. E caka vakavinaka, au a tekivutaka ena nona tukuna tiko o Pita, keitou na sega ni cakava vakamatau, ena sega ni talanoataki e dua na italanoa me rogorogo vinaka. Sega. Ni sa yaco tu na cava, na tamata ena lako yani me lai veivakayadrati se cakava na ka e dodonu me caka, ena kaila, era na kailavaki na tamata. Dou yadra, na cava e moce iri, sa lako tiko na kava. Duri, cakava na cakacaka. Qo na ka e cata tiko na tevoro na ivunau ni Kalou. Qo na vuna, ra wekaqu lomani, o ni na rogoca. Me oti na bogi nikua lako yani, ke o qai rogoca tale ni dua e tukuna, sa bokoci na ivunau ni Kalou. Au vakabauta ni na curu ga mai daligamu qo ena lako sa na dua. Baleta mai na ivunau ni Kalou o iko na kila kina na Kalou o iko qarava. Iko na kila na kena ivalavala. Iko na kila tale ga na siga e dodonu me qaravi kina o koya. E tiko kece ena loma ni vunau ni Kalou ya. Na bogi au a biuta cake qo na fake news. Sa bokoci na ivunau e 10. Sa tara na kania na kakana tawa savasava. E caka vakamaqosa tiko e dua na itukutuku me baleta na secret rapture. Ira kece qori, they are fake. E lako mai vei Setani. Ni sa raica na vanua e source tu mai kina? Toka qori. Qori na vanua e lako mai kina na itukutuku kece qori. Baleta o Setani e kila tiko na cava e tiko qo i matada. O koya sa vakila rawa tiko ni tukuna na Kalou, rauta, rauta. Sa kila tiko o Setani ni tukuna na Kalou, dua na siga ena cudru, o cei ena tedei me na tudei rawa. Sa kila tiko na tevoro na cava na kena ibalebale. Ia o keda sega ni kila. Na ka vakaloloma, na tevoro qai mai vakayagataki keda tiko meda mai tukuna tiko eso na itukutuku e sega ni tu ena loma ni vosa ni Kalou. Meu vakuria ena noqu tara tale ena dua tale na kena basogana. Au via vakadeitaka baleta na yaca ko e tukuna o Jisu Karisito, o ira era na cakava na ka oqo baleta na yacaqu. Au sa dolava rawa ya ni yaca ni Kalou, na nona itovo, na nona itovo, na nona ivunau. Raica tale e dua na kena au biuta oqo vei kemuni me vakadeitaka na ka me baleta na ivunau e 10 ni Kalou. Ni o ni na vulica na Vakatakila wase 13, o ni na raica ni rua na manumanu rau vabasikataki mai. Dua basika mai ena loma ni wasawasa, kei na ikarua lako mai ena vanua qele mamaca. O rau na rua oqo rau dewadewa tiko nei Setani. O ni sa raica tiko qori. O rau rau mai cakava tiko na ka e vinakata na tevoro me caka. Au na qai tara vakamatalalai, au sa tukuna tiko ga na manumanu. Na manumanu vaparofisai, ra vei kena lomani, kevaka o na raica na ivola ni Taniela e tukuna tiko na manumanu na matanitu. E rua na matanitu ena vakayagataka na tevoro ena gauna eda sa veivosaki tiko kina oqo. Niu na qai talanoataka na ka kece e talanoataki tiko oqo, au kerekere mo ni na ciqoma oqo, sega ni vica na yabaki sa oti, se ena vica tale na drau se macala o kedatou tou na yacova se sega. Baleta na event e tukuna na Kalou sa yaco sara tiko ga nikua. Qo na ka e rau cakava o rau, au tomika wale ga vakacaca na ka au na nanuma meu na wasea, e. Na tikina e 7 ni Vakatakila wase 13 me baleta na imatai ni manumanu e toka i cake. A sa soli vua me veivala kei ira na tamata yalosavasava ka me rawai ira. Na ka ena cakava na matanitu oqo eda raica ni vakavotukana tiko na ka e tukuna o Jisu Karisito. Tukuna o koya, dou na qai soli yani. O ira sara ga na wekamudou ena soli kemudou. Ni o na yalodina tiko, tovolea mada, rogoca, meu lesuva wale ga e dua na ka au valutuma, au nanuma niu valutuka. Kila na gauna kevaka o marautaka tu mai kina na nomu bula valotu ena veimatalotu o lewena mai, me yacova ni gauna o na mai lewena kina na lotu ni ikavitu, mo vakatabua na ikavitu ni siga. Ni o mai maroroya na ikavitu ni siga ni vakacecegu vata kei na ivunau tinitini ni Kalou, o na raica ni na duatani na response e yaco vei iko. Tovolea, vakatovotovotaka. Iko sa na raica tiko, sa na vakadeitaka. Kevaka e sega, au kerea cavuikalawa kina. Na ka e qai cakava na matanitu oqo, qai vakamatei ira na tamata yalosavasava. Baleta o ira na tamata yalosavasava, au sa tukuna rawa oqo. O ira na tamata yalosavasava, e sega ni dua na tamata yalosavasava me tamata e sega ni dau muria na ivunau. Na vu ni noqu tukuna, o keda eda vakaraitaka na noda loloma vua na Kalou ena noda talairawarawa vua na nona ivunau. Sega tale ni dua na ka. Ke sa boko, how? O na vakaraitaka vakacava? Valavala ca tiko ga, tukuna o Paula, e segai sara. Ia kevaka sa boko dina, na lotu vaKarisito, na italatala ena sega ni dodonu me vesu kevaka e veibutakoci, e veimoceri, e cakava na veivaqaseni. Era cakava tiko ira na liuliu lotu, sa rauta me caka tiko, baleta o ira sara ga era tukuna tiko ni sa bokoci na ivunau ni Kalou. Raica o ira na tamata yalosavasava oqo, na gauna era mai yalodina kina e tukuni, na matanitu oqo ena qai mai veivala vata kei ira ka me rawai ira. Ena vakarokoroko vua ko ira kece ga era sa tiko e vuravura, ko ira sa sega ni volai na yacadra ena ivola ni bula ni Lami sa vakamatei mai na ivakatekivu kei vuravura. O yau kevaka au na vakadewataka, kevaka tarai me tarai na noqu vakanananu vakatamata, oqo na ka au na vakadewataka. Ni tukuna tiko na Kalou, o ira kece na tamata era na vakarokoroko vua na matanitu ya, baleta o ira kece na tamata era na vakarokoroko vua, o ira era na tukuna tiko ni sa bokoci na ivunau ni Kalou. Ni o na tukuna ga ni sa bokoci na nona ivunau na Kalou, o iko cuva tiko vua na matanitu ya, na yacamu ena yali ena nona ivola ni bula na Lami mai lomalagi. E mosimosi, e? Ni o vakasamataka sa rui mosi, baleta levu na gauna eda lotu tu, eda sega tiko ni kila na vanua eda yalodina tiko kina, eda yalodina cala tiko. Sa raica tiko na Kalou ya. O koya sa raica rawa tiko na nomu yalodina, e cakava me takosovi iko na porokaramu rua na macawa oqo, me vakatikitikitaki iko mai. O ni a rogoca tiko niu tukuna na bogi, kevaka e dodonu mo biuta na vale o tiko kina ni na rawa ni talaraki, ni na liwa mai na cava, ena vabalea na vale, yalovinaka kua ni vaberabera, biuta na vale qori. Ke o raica ni o tiko ena dua na isoqosoqo lotu, koya e sa tukuni tiko kina ni sa bokoci na ivunau e 10, yalovinaka, na Kalou e kerei iko vatikitiki mai kina. Baleta oqo na yaca ni Kalou. Raica na ikarua ni manumanu. Au via veitalanoataka na ikarua ni manumanu. Tukuni na manumanu oqo, o koya ena mai cakava na ka vata ga e a cakava na imatai ni manumanu. Ni kua ni leqataka na yaca ni manumanu. Ni o vakarorogo tiko, kua ni leqataka. Au na qai details taka na toso ena veibogi. Na ikarua ni manumanu e tukuni, a sa tu vua na kaukauwa kece ga ni manumanu sa liu vua. Ka sa vakasaurarataki vuravura kina kei ira sa tiko kina, me ra vakarokoroko ki na manumanu sa liu. Na vakanananu oqo, ra weka lomani, kevaka o ni na raica, kevaka e tautauvata na nodrau ivalavala ni bula, e dua na ka e taketetaki tiko. Sa dina, edatou sa wilika oti mai cake, e vakanamata tiko ga na moto oqo vei ira na tamata yalo savasava. If you are Ten Commandments keeper, au sa cavuta tiko o ira era maroroya tiko na ivunau e 10, 10, 10 ni Kalou. Baleta nikua eso na dau maroroya na ivunau e 10, o ira sa maroroya tiko ga e ciwa, maroroya e walu, era qai tukuna tiko ni ra vakatabua tiko na ikava ni vunau. O ira kece era maroroya taucoko na ivunau tinitini ni Kalou, era na vasaurarataki. Mo na ciqoma ya. Na kena vakatovotovo e caka tiko qo vei keda, o ni na raica tiko. It's an eye opener. E mai dolava wale ga na mata qo mo na raica ni o Setani e sega ni dua na kena dredre vua me vasaurarataka e dua na tamata e yalodina vua na Kalou. Au sa cavuta oti. Na noda vakamatautaka tiko meda dau raici ira na noda iliuliu, ni o na lai vulica sobu na noda itukutuku, eda qai raica ni o Setani e qai vakavodoka vua e dua na yalewa, dua na lotu, qai solia vua e dua na bilo ni waini me vakamatenitaki ira na kai vuravura. Kila na ka e mosimosi qo. Na yalewa qo, o koya e cakava ga na veibutakoci vei ira kece na veiliuliu. Na cava e yaco tu nikua? Sa vakavotukana tiko na parofisai, eda sega tiko ni raica rawa. Au vakavinavinakataka na Kalou ni dolava na mata na kena vakabasikataki mai qo na icula. Eda sa raica eso na tamata, eda sega ni namaka sara bale. Dua na marama dauvolavola, koya dau volavola vakalevu ena loma ni lotu vaKarisito, qo na ka e tukuna o koya. Na noda dau vakamalua tiko, na noda dau veisautaki keda tiko vakamalua vei vuravura, na noda vakamaluataka tiko na noda vakarau ni veiveisau vakamalua, vakabikabi tiko vei vuravura, me yacova e dua na gauna o iko sa sega ni vakila ni o iko sa tu sara tu ga i vuravura. Ia e dina. Dina kece ya. Qai vakacava na gauna sa na mai basika kina na kena ka dina? Baleta na iVola Tabu e tukuni na ikarua ni manumanu, o koya ena qai vaduria e dua na matakau ni manumanu, na imatai ni manumanu. Kevaka eda sa cuva tiko vua na icula, e sega ni dua na kena dredre mo cuva na gauna ena mai duri kina na matakau ena kena vakalawataki ena siga Sade. A sa kaya vei ira sa tiko i vuravura, oqo na ka e cakava na ikarua ni manumanu: Me ra cakava na matakau me nona na manumanu, a sa lauta ena iseleiwau ka sa bula tiko ga. A sa rawata ko koya oqo me solia na bula ki na matakau ni manumanu, me vosa rawa kina na matakau ni manumanu, ka vakavuna tale ga na nodra mate ko ira era sa sega ni via vakarokoroko ki na matakau ni manumanu. Sa raica, ra wekaqu lomani, meu vakamacalataka, e? Au vakamacalataka vakavinaka tiko oqo me rawa ni dei mo ni na taura. Na imatai ni draki ca eda sa veitalanoataka tiko oqo. Sa tiko ga oqo i matada. Au na sega ni vakabekataka na build up e caka tiko oqo ena yacova na kena lai vakaduri na matakau ni manumanu. Ni wilika na kena vavalagi e tukuna tiko the image of the beast. E sa matata sara tu ga. O keda na tamata eda a buli me kena iyaloyalo na Kalou. Io, na manumanu oqo e tukuni ni o koya ena cakava na veivasaurarataki qai vakaduria e dua na image of the beast. Au sa vakasamataka e dua na yasana e lasa. Baleta ena ka e lasa kina oqo. Ni o sa sega ga ni o na qai yaloyalo ni Kalou, iko sa kena iyaloyalo ko e tiko qori matamuni i cake. Iko sa iyaloyalo tiko kei Setani. You are the image of the beast. Qai cakava na ikarua ni manumanu oqo me vakaduria e dua na matakau ni manumanu o ira kece vakadua na tamata mera na lai vakarokoroko vua. Not the Ten Commandment keeping people. Ni raica na iyaloyalo oqo au biuta tiko vakalevu me rawa ni vakayadrati keda. Na gauna e biu cake kina mai Papiloni na matakau levu ya me cuva kece kina na tamata, le tolu ga. Only three. Eratou bolea na mate. Vakacava o keda? Keda eda sa kila tiko na vosa ni Kalou. Vakacava na gauna e tiko oqo i matada? Lotu ni Kavitu. Keda oqo eda sa kila tiko vakavinaka ni na dua na siga ena vakalawataki kina siga Sade. Ena duri kina na ka me baleta na matakau, na kena vakalawataki na siga Sade. Na cava ena yaco vei keda? Ia na iVola Tabu sa dina tiko. Ena le vica ga. Ena tiko ga o ira na kena vo oya. Meda kua ni vaqaciqacia kina na lotu ni Kavitu. Au sa mosi baleta au e dua na gone au susu ena lotu ni Kavitu. Niu rogoca na levu ni ka sa cakava tiko na lotu ni Kavitu e vamadua. Ni kila na italanoa me baleta na turaga o Motekai. Koya e cavuta tiko o koya, keimami na Iperiu, keimami sega ni dau cuva tale vua na dua na kalou. Na tamata e qarava na Kalou e sega ni dau yamasamasa. Eda vakamaduataka na Kalou. Au wilika na Maciu wase 23, ni vakarau meu lako mai na yakavi nikua. Au vakawilika tu ga mai na Maciu wase 23. Me yacova na gauna e mai cavuta kina o Jisu, isa Jerusalemi. Sa tagicaka na koro o Jerusalemi baleta sa sega sara tu ga ni qai dua na iduidui kei Jerusalemi vata kei ira na koro kece era tu i vuravura ena gauna ya. Sa sega ni qai duidui o Jerusalemi vata kei Papiloni, rau sa tautauvata. Ni qaravi o talatala i sana qo, vakacava na lotu ni Kavitu? I Jerusalemi era qaravi. Sega ni dau vaya. Keda e dodonu meda tutaka tiko na dina qo. E vaqara tu na Kalou na mataqali tamata vaya. Qai vakararai tiko o koya i vuravura. Au sega ni kila e vica na tamata e vakarorogo tiko ena yakavi nikua e tao kina na mata ni Kalou. They can't be moved. Paula e tukuna, sa so na tamata tiko qo e rawarawa na nodra dau toso. Yaco ga e so na vosavosa, lai tukuni ga vakavinaka vaqo e dua na ka sa toso. Meda vakadeitaki keda. A sa kaya vei ira sa tiko e vuravura me ra cakava na matakau me nona na manumanu sa lauta ena iseleiwau ka sa bula tiko ga, a sa rawata ko koya oqo me solia na bula ki na matakau ni manumanu, me vosa rawa kina na matakau ni manumanu ka vakavuna tale ga na nodra mate ko ira era sa sega ni via vakarokoroko ki na matakau ni manumanu. Raica qo na kena isoqoni. Kevaka o vakamuria tiko mai vakamalua vakavinaka sara na ka me baleta na Luke wase 21 au tekivutaka tiko mai, tukuna o Jisu, ena qai levu na rarawa, dou na soli yani. Sa tiko qo i matada. O vinakata se sega, o na vakasaurarataki. Na noda Kalou eda qarava qo e sega ni dau veivasaurarataki, ra weka lomani. Na nona loloma, raica, o koya sega ni vakaukauwataki iko nikua. O nanuma tiko na nomu qaravi Kalou, dua na siga e tiko i liu oqo ena vakaukauwataki. Na kena vakaraitaki, eda raica na gauna introduce taki mai kina na ka me baleta na cula. No option. Sa vinaka, eda vakavinavinaka ni yavala na Yalo Tabu ni Kalou ena so na tamata me vakauqeti ira, me ra vakataroga, rawa vakacava ni tu na dodonu ni tamata. Ia au via tukuna oqo vei kemuni. Dua na siga o ni na rogoca ni sa na kau tani na dodonu ni tamata. Our human right shall be removed. Ena vakatikitikitaki. Me rawarawa vua na tevoro me cakava na ka e via cakava tiko qo. Ia na qai tukuna tale vei au na kena dina. Baleta na dodonu duadua ya se vo tiko. Kau tani ga ya, sa oti. Ka ga e tukuni, caka. Ka vakaloloma, rogoca. A ra sa vakarokoroko vua na gata levu. O koya sa solia na kaukauwa vua na manumanu. A ra sa vakarokoroko vua na manumanu. Na noda via qaciqaciataka tiko, au sa dau tukuna vakavuqa. Na noda qaciqaciataka tiko keda me kena tukuni tiko ni sa voroki na ivunau e 10 ni Kalou. Qori e sega ni o iko. Qori e lako tiko mai vei koya e tiko i cake qori, na vu ni ca. O Setani. Au ladeva na iotioti meu vakadeitaka na noda itukutuku ena bogi nikua. Dua na yalewa e raica o Joni ena ivola ni Vakatakila, au na qai details taka, e so na ka au cavuta tiko, e sega ni emphasize taki vakamatalalai. Na toso ena veibogi, au na qai in details tiko. Ni o na raica na Vakatakila wase 12, o na raica, ra veiwekani lomani, ni dua na yalewa e raica o Joni ni basika mai lomalagi. Na yalewa na lotu, ya sa dei, sa sega ni dua e veisautaka. E tukuni ni vaisulu tu na marama oqo ena matanisiga, tutu ena ruku ni yavana na vula, na nona itutu, qai vakaisala tu ena kalokalo e 12. Na gauna o na lai wilika kina na italanoa oqori, qori na kena italanoa ni nona lotu dina na Kalou. Eda na qai lai tara yani na gauna eda na lai vaqara kina na noda ivaruru me baleta na cava e tiko oqo i matada. Eda na qai lai tara kina vakatitobu na kena itukutuku. Na marama oqori e tukuni ni o koya e a qai bukete. Na gauna sa vakarau vasucu kina na marama, na iVola Tabu e tukuna, a sa tu e matana na gata levu, ka me kania sara na luvena ni sa qai sucu mai. Waraka toka na tevoro, na gata levu o Setani. Na yalewa na lotu, na nona lotu na Kalou. Qai tukuni ni o koya a kunekunetaka e dua na gone. Na gauna sa voleka ni sucu kina, sa mai wawa tiko na gata. Waraka me kania na gone e tiko ena loma ni kete yalewa. Ni o na vakamuria na italanoa e tukuni, qai sucu o na marama. Na Kalou a solia na nona ivukavuka me vuka kina na yalewa oqo, lai maroroi tiko ena loma ni veikau, vasucu, qai tukuni na luvena sa sega ni tiko i vuravura. Sa tiko mai lomalagi. Kena ibalebale, na ka ga e via tukuna tiko vei keda o Joni, na gone koya a tiko ena loma ni kete ni yalewa ya, na lotu ya, o Jisu Karisito, baleta o koya sa sega ni tiko i vuravura, sa tiko mai lomalagi. Koya a tovolea tiko me vakacacana o Setani. Eda raica ni gauna mai bula vakatamata kina, tovolea na nona igu kece o Setani me valuti Jisu, cakava na veitemaki e rawa ni cakava me vakamalumalumutaki Jisu kina, e sega ni rawa. Ia koya sa tiko mai lomalagi. Na ka qai tukuna na iVola Tabu oqo, na gata levu o Setani, o koya qai cudruva wale tiko ga na yalewa, ka laki veivala tiko vata kei ira na vo ni kawa nei yalewa. Na ka e tukuna na iVola Tabu, a sa cudru vua na yalewa na gata levu, ka laki ia na veivala kei ira na kena vo ni nona kawa, o ira era sa vakabauta na vosa ni Kalou, ka taura tiko ga na itukutuku kei Jisu. Au sega ni vakabekataka, baleta raica, au biuta tiko na kena vakavavalagi. Na tevoro e kila tiko koya na bibi ni vunau e 10 ni Kalou, sa qai biuta tu ga o koya na vosa oqori, o ira sa vakabauta na vosa ni Kalou. Mai na Vola Tabu vakavavalagi, ra veiwekani lomani, o na wilika kina, e tukuni vaqo, which keep the commandment of God. O keda kece na vo ni veimatalotu mo ni na ciqoma oqo. Kevaka o ni sa tukuna ni sa bokoci na ivunau e 10 ni Kalou, sa sega ni qai yaga vua na tevoro me vagolea tiko na nona kauwai vua na nomuni isoqosoqo lotu. Vosa bibi, e? Au kerea meu na ciqomi. Na tevoro sa vanamata tiko vakatabakidua vua na dua na ikumukumu, which are they keep the commandment of God and the testimony of Jesus. Ni sa raica tiko na cava na vuna e cudruvaka tiko kina na tevoro na ka me baleta na ivunau? E tiko e dua na ka talei kina. Na iVola Tabu qai tukuna, raica, na gauna oqo na tevoro sa kauwai tu ga vakalevu vei ira na commandment keepers. Ena yavalata, to the point, eda sa wilika tiko, sa tiko qo i matada, dou na soli yani ena loma vei ira na mataveilewai. Dou na kau yani vei ira na liuliu ni lotu. O ira na veiwekani, kevaka o na maroroya na ivunau ni Kalou, na gauna sa na vaduri kina oqo na lawa ni siga Sade, na kena vakatabui me tamata kece e lotu, baleta ya na nona ivakatakilakila na tevoro. Na tevoro ena vinakata na tamata kece me vakarokoroko ena nona siga. Qai tiko eso na ikumukumu era bese, era via maroroya tiko na nona Siga Tabu na Kalou. Tukuna o Jisu, dou na kau, o ira na wekamudou na soli kemudou. A marautaki ni da vulica na itukutuku, e? Na ivakadinadina levu oqo. Au kaya tale vakadua na ka au sa tukuna oti. Kevaka o kaya tiko ni sa bokoci na ivunau e 10, sa sega ni yaga vua na tevoro me vakamuri iko tiko. Baleta o koya e vinakata me veivala vata kei ira na tamata era maroroya tiko na ivunau e 10 ni Kalou. Au via bolei kemuni na vakarorogo. Ni o sa vinakata mo mai talairawarawa vua na Kalou, mo muria na nona ivunau, sega ni vinakati kea na tamata sorosoro. Ni dou rogoca, ni dou veitalanoataki na ka me baleta na tagane vuravura, au via kaya vei iko nikua, na lotu oqo na lotu ni tagane. Oqo na lotu ni tagane. Eda na vosota na ka rarawa. O na rogoca na vosa mai vale. O na rogoca e levu na vosa era na biliraki iko, baleta ni o vinakata mo maroroya na ivunau ni Kalou. A sa cudru vua na yalewa na gata levu, ka laki veivala kei ira na vo ni nona kawa, o ira sa vakabauta na vosa ni Kalou, which keep the commandment of God and the testimony of Jesus. Rogoca na itukutuku kei Jisu, kevaka na lai wilika na Vakatakila wase 19 tikina e 10, e tukuni na itukutuku kei Jisu Karisito, na yalo ni parofisai. Vakanananu lesu na tekivu ni soqoni qo au a cavuta vei kemuni, qo na ka au tukuna. O ni na raica ni sega tale ni dua na matalotu era ni vakamacalataka tiko vakavinaka sara na ka e voleka ni yaco ko e tiko qo i matada. But if you keep the commandment of God and the testimony of Jesus, na yalo ni parofisai, iko na rawa ni tukuna. Na tukuna vei au, talatala, baleta na cava? Qo na vuna. Na ivunau e 10 ni Kalou, o koya e veimaroroi. Na parofisai e tukuna vei iko na ka se bera ni yaco. E a sa dei ya. Eda marautaka ya. Ni rawa vei keda meda mai vakasalataki tiko, sa kila na Kalou ena dodonu meda vakilakataki tiko ena dua na ka se bera ni yaco, sa cakacaka rawa tiko o koya vei ira na kena tamata. Rogoca, nikua sa na sega ni rawa ni dua e vakacalai iko. Sa na sega ni rawa ni dua ena temaki iko, ka da sa vakavinavinaka ni tukuna o Jisu Karisito me vunautaki mada na itukutuku vinaka oqo. Me kau yani vuravura, me ra kila na tamata kece. Meu lesu tale na noda veivosaki balavu. Na cava na vuna era cakava kina na itovo oqo ira na wekada? Baleta e tukuna tiko na tikina mai cake, era na soli kemudou yani na nomudou qase, na tacimudou, na kai nomudou, kei na wekamudou, a ra na vakavuna na nomudou mate. Eso ena cati kemudou na tamata kece ga ena vuku ni yacaqu. Rogoca, mo ni na ciqoma, ra weka lomani, na gauna ena vakalawataki kina na siga Sade, this event will start. So na tamata ena mate kina. Era na bolea na tamata na mate, baleta era vinakata me ra vakaraitaka vua na Kalou oqo ni o ira era sega ni vakawaletaka tu na nona mai mate ena vukudra. Maroroya na nona ivunau. Ni da tinia, au lesuva tale na noda itukutuku. Au a sa vakamacalataka oti. 2021 eda sa tiko kina oqo. Sa sivi yani na ka me baleta na rogorogo ni valu. Na ka me baleta na kena vakatokai ni sa voleka sara na ivakataotioti, eda sa vanadakuya dede sara ena vica sagavulu na yabaki. Eda sa donumaka tiko oqo na kena sa vavotukana tiko na tavuki ni vanua, era veibolebolei tiko na veimatanitu eso, sa tubu vakalevu tiko na dausiga, sa yaco sara tiko ga oqo na mate ca. Ia ni bera na nona rairai mai na iVakabula kei vuravura, eda sa tomika rawa ena bogi nikua ni na tekivu e dua na gauna ni rarawa. Ni na tekivu e dua na gauna ni rarawa, o iko sa na rawa ni vakilakataki, sa dei ena nodatou mai veitalanoa ena yakavi nikua. Ni Vola Tabu sa tukuna oti tiko vei iko, ena qai levu sara na rarawa, e sega ni vaka kina e liu mai na ivakatekivu kei vuravura. Sa na rawa ni vakadeitaka vei iko vata kei au me daru kila na itekitekivu ni ka rarawa oya sa tiko ga qori matamu. Rogoca, ena vakalawataki kina na siga Sade. Na tamata kece me na vakarokoroko ena imatai ni siga ni wiki. Ni o na maroroya na ivunau ni Kalou, o iko e dua o na kau i valeniveivesu. O na lai vakatarogi vei ira na iliuliu ni lotu. Kevaka o sa na kau sara mo lai vakamatei, sa tukuna oti tiko na iVola Tabu ya. Me kua ni vakayalolailaitaki keda. Keda meda dei tiko. Sa vakarau tekivu oqo na gauna ni rarawa ya. Na imatai ni wasewase ni rarawa, koya eda sa mai vakilakataki kina ena bogi nikua. Na imatai ni wasewase ya e vakatokai tiko me rarawa lailai. Qori ena cakava kina na nona sou o Setani. Soli vua na galala me na cakava o koya na imatai ni wasewase ni rarawa lailai, koya eda sa veitalanoataka ena bogi daidai. Na gauna ni rarawa levu e tiko yani dakuna i muri. Au na tovolea na veibogi kece me vakamatatataki cake tiko na itukutuku kece oqo me na matata sara, me kua ni dua na tamata me na lecaika kina. Ni na oti na gauna ni rarawa lailai, na kena vakalawataki na siga Sade e lako tiko oqo, to the point me yaco me National Sunday Law. Me sa lai yacova, me sa lai vakalawataki na siga Sade i vuravura taucoko. Nanuma, sa sogo na katuba ni loloma. Sa sega tale ni qai dua na isoro e vo oya. Au kaya tiko vei kemuni na gauna nikua, e cakacaka nona kina o Setani. He create that storm. E soli vua na galala. Baleta na Kalou sa tuvakataka oti. Me kua ni vakayalolailaitaki iko, baleta ni na cakava na veivakararawataki o Setani, sa vinaka cake mo kua ni kila na dina oqo. Qori sa na vakarerevaki, e mosimosi. Rogoca na isau ni taro e tukuna o Jisu ena nona talanoataka sobu tiko mai na event oqo. Luke wase 21 tikina e 12. Ia ni se bera ni yaco na ka kece ga oqo, era na tauri kemudou ka vakacacani kemudou ka soli kemudou yani ki valenilotu kei na veivaleniveivesu. Ia dou na kau ki na matadra na tui kei na kovana eso ena vuku ni yacaqu, ena vuku ni kena maroroi na ivunau e 10 ni Kalou. Ni sa yaco ya, rogoca, na ka oqori me yaco me nomudou ivakadinadina. Kevaka sa na caka vei keda, au via wilika oqo me veivakadeitaki. O koya mo dou qai vakataudeitaka sara na lomamudou. Oqo na ka e tukuna o Jisu. Ena caka, maroroya na nona ivunau, o na sotava na dredre. O Paula e tukuna sa kilikili meda lako curuma na ka dredre, eda na qai rawata na bula tawamudu. Noda bula vakalotu, levu vei keda e vaka tu ga na soko ena uciwai maravu. Eda sega soti ni vakila na dredre ni qaravi Kalou, na ka e lako curumi. Lialiaci. Ia oqo da sa na vakila. Eda sa na mai donumaka oqo kevaka sa na vakayacori, baleta sa tiko oqo i matada, sa tukuna o Jisu. Mo dou vakataudeitaki sara na lomamudou. Mo dou kakua ni nanuma mada e liu na ka mo dou kaya. Niu na solia vei kemudou na gusu kei na vuku, ena sega e dua na nomudou meca ena veiletitaka rawa se vorata. O, emeni, au vakavinavinakataka ya. Baleta oqo au kaya tiko vei kemuni, oqo na lotu ni tagane oqo. Ni da na kau i valeniveivesu ena vuku ni yaca i Jisu, na kena maroroi tu na ivunau e 10 ni Kalou, tukuna o Jisu, dou kua ni leqataka na cava dou na lai tukuna. Ei, levu na italanoa e tu ena iVola Tabu ra vakadinadinataka tu na nona dau cakacaka na Kalou vei ira na nona tamata. Sega ni yaga meda vakatitiqa. Tukuna o koya, au na solia vei kemudou na ka mo dou lai tukuna. Kei na vuku, koya ena sega e dua na nomu meca ena veiletitaka rawa se vorata. Me solia na inuinui ya. Na bogi nikua o Jisu tukuna tiko, ni o na mai rogoca tiko na itukutuku kece oqo, o Jisu tukuna vei iko, kua ni kauwaitaka na cava ya. Kua ni leqataka na kena vakalawataki mai na siga Sade. Kua ni leqataka na nomu na vesu, na nomu na vakararawataki, ra na soli iko na wekamu, o na misitaki ira na nomu ilawalawa. Kua ni leqataka kece. You focus on me. Au vinakati iko me rai tiko mai na matamu, me vakaraici au tiko mai vakadua. Niu vakacavara sobu na noda itukutuku, ra wekaqu lomani, kila e mosimosi ni da vakasamataka na vanua eda mai tini kina oqo. Ni sa solia tiko na nona vosa ni veivakadeitaki na Gone Turaga o Jisu. Au nanuma na italanoa e tiko me baleta na vavalakalakalou e a caka na ulunivanua mai Kameli. Au tomika wale ga na tikina e 21 ni imatai ni Tui wase 18. Na gauna sa vakarau mai caka kina na veisisivi qaravi Kalou oqo, sa qai tukuna o Ilaija na nona vosa vei ira kece na parofita i Peali era tiko vakavolivoliti koya. Ira kece na Isireli vata kei ira era dau qarava na kalou Peali. A sa toro voleka vei ira kece ga na tamata, sa kaya vei ira, e bogi vica mada kemuni na lomalomarua tiko kina? Kevaka sa Kalou ko Jiova, mo ni muri koya. Ia kevaka ko Peali, mo ni muri koya. Na vosa ya au via cavuta vei iko ena bogi nikua, vei keda kece na vakarorogo, me sa rauta na lomalomarua ni qaravi Kalou. So vei kemuni na luve ni Kalou lomani, o ni dau vakarorogo tiko mai ena veibogi, o ni tiko mai na veimata vata vakabauta tale eso, se tiko ga vei kemuni na lomalomarua. O ni nanuma tu beka na nomuni cakacaka. Au na sega ni rawa ni qai biuta oqo, baleta kevaka au sa na lai vakatabua na nona Siga Tabu na Kalou, au sa na misitaka na noqu cakacaka. Au sa na misitaka na kequ. Au sa na misitaka na noqu isulusulu. Levu na noqu ka au sa na biuta, au sa na sega ni vakayagataka. Sa sega ni qai kena gauna ni lomalomarua oqo, baleta na gauna ya sa tiko oqo i matada. And we are approaching it. Mo cakava oqo e dua na digidigi. Kevaka o via lotu vua na Kalou, maroroya, talairawarawa ena nona ivunau e 10. Ena so na tamata era vakarorogo tiko, era na rogoca na ka e tukuna tiko oqo na Kalou, era na cakava na ka era cakava o ira na ikumukumu oqo, na gauna sa tukuna kina o Ilaija, ena bogi vica o ni na lomalomarua kina? Kevaka o ni via qarava na Kalou, ni qarava. Kevaka o ni via qaravi Peali, ni qarava. Ke tukuna ko ira, a ra sa sega ni kaya vua e dua na ka, se vosa ko ira na tamata. So era na vakarorogo tiko oqo, liuliu ni lotu, ke dua o iko e yacovi iko na itukutuku oqo, o na rogoca ni dodonu me murici na ivunau ni Kalou, o iko vakadinadinataka tiko, ka o iko kila vinaka ni dodonu me maroroi na ivunau e 10. Iko na sega ni vosa. Iko na galu. E meu domo ni Kalou nikua. How long halt between two opinion? Me vakacava? Na cava na kena dredre mo biuta mai na vanua o lotu tiko kina, mai maroroya na ivunau e 10 ni Kalou? O leqataka tiko na tawa ni nomu taga. Niu tinia na italanoa, na ikarua ni talanoa meu tinia kina. Siro sobu mai o Mosese, baleta sa tukuna vua na Kalou, dua na ka vakasisila sa ra cakava tiko ira na nomu tamata, Mosese. Lako sobu lai raici ira. Na gauna e lako sobu mai kina o Mosese ni mai raica o koya na ka sa yaco tu, era sa vakasisilataki ira o ira na nona tamata na Kalou. Qai tukuni na kena italanoa niu vakawilika. Mosese na nona lako mai, mai duri, mai rau mai veitalanoa vata kei Eroni. Tarogi Eroni o koya, Eroni, na cava o sa cakava tu vei ira oqo? A tukuna o Eroni, o ira sa nodra digidigi qori, o ira vinakata me ra cakava qori. O Mosese qai mai duri i matadra, qai mai isutaka o koya e dua na challenge. E tukuna o koya vei ira, nikua ni digitaka e dua na digidigi. Digitaka i vei na yasana o tiko kina. Na vosa e cavuta o Mosese oqo. O ira kece era totaka na Kalou, me ra toso mai yasana oqo. I vei na yasana o na tiko kina ni oti nomu rogoca na itukutuku na bogi nikua? Who is on the Lord's side, let him come unto me. E rere o sa dau buturaka tiko na nona ivunau. Nikua, e solia vei iko na galala ni digidigi na Kalou. Kevaka o lomani koya, o nanuma mo mai tiko ena nona yasana, lako mai. Kacivi iko nikua o koya. E mosimosi, ra veikaulamani, ni da vakananuma na itukutuku ya. O ira ga na Livai era kalawa, era lako vata kei Mosese. Na vua ni kuri ni talanoa qai lai vaulika na ka vakaloloma e caka vei ira na tamata. Au sa kaya tiko vei iko na bogi nikua, o Jisu e tarogi iko tiko. Kevaka o tiko ena noqu yasana, qo e rawarawa sara na ka tukuna o Jisu. O iko na talairawarawa ena noqu ivunau. In a world of suffering, there is hope. Ni sa sega tiko qo na inuinui, e tiko e dua na vanua ni vakacegu. Sa ra kaya kece na tamata ni sa dredre na bula kei vuravura, au via kaya vei iko na bogi nikua, there is hope. Na inuinui qo e tiko ga kevaka o tiko ena nona yasana na Kalou. Jisu e tukuna vei iko, kevaka o mai tiko ena noqu yasana, kevaka o lomani au, talairawarawa ena noqu ivunau. Ni na yaco na ka qo, ra veikalomani, iko na sega ni leqataka na kena vakalawataki ni Siga Sade ko e tiko e matada. Laiva vua na tevoro me cakava this first storm. O koya ena cakava, baleta au sa wilika oti na kena tiki ni Vola Tabu, au na qai vakatitobutaka ena veibogi sa tiko qo i matada. Koya ena cakava, ena vakasaurarataka na tamata me lotu, me cuva vua na tevoro. Iko cakava nomu digidigi ena bogi nikua mo tiko ena nona yasana na Kalou. Ni o tiko ena nona yasana na Kalou, tukuna na Kalou, kua ni leqataka na ka o tukuna, kua ni leqataka na ka o kania, ka o gunuva. Au na solia vei iko na vuku me kua ni dua na tamata e veileti vata kei iko. Sa rui vinaka na qarava na Kalou vaqo. Sa noqu masu na bogi nikua, ni da na cakava kece na noda vatulewa me da tiko ga ena nona yasana na Kalou. Me dua na noda masu. Neimami Kalou, keimami vakavinavinakataki kemuni vakalevu tale na bogi nikua ni rawa ni voqavi keimami na domomuni. Sa mosimosi na nomuni vosa. Ia keimami vakadinadinataka ni sega tale ni dua na ka ena siviraka na neimami bula na nomuni vosa duadua ga. De rairai eso vei keimami e vakarorogo tiko na bogi nikua, keimami a dau cavuta vaqaciqacia ni sa bokoci tu na nomuni vunau e 10 na Kalou. Ni keimami raica na cava e tiko ena matai keimami, na ka ena vakayadrata na cava ya ni dua na tamata e muria ka talairawarawa ena nomuni vunau. Sa vakacegu na lomai keimami ni oni vosa, sa solia na veivakacegui, sa solia na inuinui. O Tevita e tukuna, kevaka au lako ena buca ni yalo ni mate, au na sega ni rawa ni rerevaka e dua na ka, baleta ni o kemuni sa tiko vata kei keimami na neimami Kalou. Na cava na ka ena lako curumi? So vei ira na luvemuni ena bogi nikua sa na yavavala tiko na yalodra ena nodra cakacaka saka na yalomuni. Au kerea me yavalati me rawa ni ra na cakava o ira e dua na vakatulewa me ra na tiko kece ena nomuni yasana na Kalou. Keimami sa na vakarau vakasuka, keimami kila ni loa tiko ni matana na tevoro na neimami bula. Ena sega ni weletaki keimami. Au sa via tataunaka kina na nodra bula kece sara na luvemuni. So vei ira ena tiko beka ena vanua ni cakacaka. So era cakava tiko eso na itavi, au sa kerea Turaga mo ni na qai solia tiko na inuinui. Na bogi nikua, keimami kila ni yaco tiko na ka e yaco tiko qo i Viti. Keimami sa laiva saka tiko ga vei kemuni. Sa masulaki tiko na nodra bula kece sara na liutaka tiko na matanitu. Vaka kina vua na turaga na Prime Minister. Ira kece na cakacaka ena rukuna, ni yalovinaka na Kalou. Ni solia vei ira e dua na yalo me ra vakila ni bula tiko e dua na Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula o ira era vakarorogo. De rai tiko eso e leqataka tu na ka me ra kania ni mataka. me ra gonova ni qai veisotavi saka na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni dau rogo masu. Vinaka vakalevu na nomuni sauma votu tu na neimami masu ena veigauna kece. Keimami sa laveta saka ga duadua ga vei kemuni, me kua ni yaco saka na neimami lewa, me yaco ga na nomuni lewa. Qori saka na masu ni vakavinavinaka sa cabori ena vakabauta ena yacadra saka na Luvemuni, ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.